malor sau noa ya tapena mai loa toi foi vasuesi tu mo taone valu ya to tai milinei ya malo fa tai mo la loa ya mo le nga fa tai tele pa talo fa tsunga fa fingai nga mo pa yo tatunu pa yo kalesia ya mo mon fa malulu atu matu toi mai ya o mo wale le tupe o mai loa ya pa ye tu fa lo tatu la lo langi mfaina mai mo mai le tatu fa fianga nei vai malas ya o siva ne fa ra Tristina masuesi te wale a puatanga la ulu matoi Rosalia le fianga le diferela ya brother Julio ya le matu fa fianga nga fa lolo ya allo fa mai le leso Tatu fasolonga ya faya langa sinui fa maui ya atono lua benole nei alomaya hey ole fai langi o tamaya pul mga famona ya lo soipuole tina ya toa ya tolua mai mo mai ya tunue mau pe me hotel ta talo tupe ya ole ta fale le pul mga famona male porto ya tolua lo mau New Zealand ya fai langa. This is your time. Come on.
ia mo sila fia o tātou ainga ma wo e lo mai mua mai atunu ma mao ma atunu I fafo. E mai se so se tafo le nei atunu ia mo sila fia o leo tu fa popole taimi o tātou fa mo mwe watu atu tu le lima o le uma pe o le fa. Ona o le tele o nisi o tātou ainga o nau mai. Ia o leo la avawe na uma le tātou taimi ia mo sila fia o leo tu fa popole tātou taimi o le lima toa mai e tātou fa mo mwe. Ia ta pena mai le to fa ia puna pa wawe te wila. Mal pai o la tu ainga mai alea so mai tu a falongo penato ya ta pena mai tu mata punu yene va ver ta tu tani una po vabe mal fa na o to tani nei via Tausala tapunu yene songa le auto stusia le tatu e kalesia ia ma le faltua ia fotai ia o le lua vano le nei e tapena mai tuol ta mama tua ia matapula ma le fanau a mai tapunu yene so mai ai lea o matapula ia ma le la tu ainga Sasa malole fa ngase le yeso li pa il tato no male kalesia fa ftai fa winal tato foai mai le sunga ya Reverend Ava Enrico mole fa kasa Fagalii ma pe taya mole falitua afe lua se lautala tu yoti farani lo apu male ainga mo Reverend pe taya matinele avai se lautala tu yoti farani o lo apu foi male ainga mole e fakasa se lautala ulungia matalena mo fa vai le nu malu fulu tolu se lautala le sunga ya tala sa lote male fanau mo amelia
Muli au tafinga ono se lautala, ono se lautala. Reverend Tanoa leia tunu popo, mo le faletua mo Reverend Petaya matina yafi, lua se lautala, lua se lautala. Tua faiva sulu mo le whakasa Fagalii se lau 5 tala, se lau 5 tala. Siva Samoa, taiali roketi, ma le faletua, afe lua se lau 35 tala, afe lua se lau 35 tala. Le pai lui fu amatu mo le fionga le altama ya fu amatu fa manatu tolu se lautala le pai lui foi mo sa fai osua mangalu malmana se lautala le pai lui foi mo si tangata pili male faletua se lautala le fionga ya tangalo sita mo pepe fa popo male ainga 5 se lautala Fofonga mafolole mulianga mai New Zealand mo lia manaya ma pipi se lautala. Tania Koro mo Viliami tau muenga mai New Zealand mo lia ma pipi foi lua se lautala New Zealand. Mai a whawhetai ma Jera Korea le sunga le whaiaonga malua mo au ma sua ngau wha se lautala. Maya Maria Faetete mo Reverend Petaya mo le faletua ono se lautala o nei foai mai sa musu ma o kilani New Zealand. Whaawina pea tātou foai tiun o le pepole nei le whetalenga po le whionga te akono ia pulmangafa whasao tiuna matina mo le whanau mo pulmangafa 5 se lautala na ulu Filipine iwa mo le whanau ma a pulu ma o tea ma le whanau mo pul mangafa e lua afe tala palauni matole afoa ma le whanau mo pul mangafa palauni matolreka ma le whanau mo pul mangafa tolu afe tala Tara Williams lua se fultala tala tau lea se fulu tala e patiti mua 5 tala no sao se fulu tala Julia Utuva se fulu tala Vanessa Rapi Ralai lua se fulu tala Wati Karua se fulu tala Kiwisome Vili se fulu tala Sau Matepora male a ingali lua se lautala Pati Masinta male whanau mole la whionga te akono ia pulmangafa tolu se lautala. Ia o le afionga i le whaiwheau ia mapasuafunga ma le whaletua ma le whanau e afe tala. Le au whainga o le pepale nei mo pulmangafa ma e te rei ma le lam tawhale valu afe wha se lau se fulutala. O le pepale nei mo le matawhale ia nai o le manua ma le whaletua ia Faisuenga. Manua Viliamu, Mamoe, Malise, mai Australia, tol se lau tol sful tala onos futseni. Whanau mai nu mamau masamo nei. A paunga sau foi mai upeli paunga. Mo le wha moe mai a po nesi foi ma. Toi whasau mai. Whanau a paunga mai upeli. Ia tunu mamau masamo nei mo le fa moe o le kalesia tau ola mai a naya ia soni mo le faletua tolu afe tala po nesi masoe ma perenrope mai au kilani mo naya ma suenga e tolu afe tala toi fasa watu li swafa le faftai po nesi ma oe ma Penelope ma le whanau tolu afe tala. O leo whainga o le pepa a tole nei. E le il whaunga. Tā marwa tangoai se fulu tala. Se Silia se 5 tala. Levi 5 tala. Ane se fulu tala. Tauli ili se fulu tala. Me totisi 5 tala. E liu 5 tala. Tomasi 2 tala. Malua fiti 5 tala. Tafue 5 tala. John se fulu tala. Tuila epa se fulu tala. Taulo papa se fulu tala. Leo 5 tala. Johanna tol tala 5 lua tala. Nomen se fulu tala. Simeti se fulu tala. Suez fulu tala. Aquinas se fulu valu tala.
mo naya ya soni lavalea siniva mataitusi lua se fulu tala tu fosa 5 tala savalinga mataitusi 5 tala fu yalo fia mate lua se fulu tala o feni Filipo tolu se fulu tala le panga Elias fulu tala matau luaiva se fulu tala Heleni tuilangi se fulu tala Reverend le sunga fefau ya amosa mapuni puao vai toe lua se lau tala o petaya ma Marieta ma le whanau I Fagalii se lau tala a meki sau foi le sunga le awao mai Amerika Samoa tasi le afe tala luangia ma tuasivi ma le whakasa mai apia mo naya ma le whatua lua se lau tala Risa inu lua se lau tala mulipola laki se lau tala lea leseam le sai ma lo enti ma heti sa mauta ili e tasi le afe tala sa ili viali se fulu tala o le au le foa I atole nei il pepa nei I tau la mai le afionga te akono ya nai un manua fai ngā suenga sau foi se fulu afe se lau valus fulu fata la se fulu seni se fulu afe se lau valus fulu fata la se fulu seni o le pepa nei tau la mai le sunga ya tautala mai tu yuta matafa mai ya Reverend la tu la tai le sunga le faife au lua se lau tala o ana mamari se fulu tala Mari Teo se fulu tala Paulo Mari se fulu tala Reverend Falnico 5 se fulu tala Grace tolu se fulu tala Blessing se fulu tala Alfa Ingol pepole nei tolu se lau lua se fulu tala whaftai pati mai le tātou I kalesia whamole whaftai se on sai me lava le tātou I kalesia o le pepole nei mo matawhale ya sa lupu lenga langi fido 5 tala o Samantha ta ape se fulu tala sose lua se fulu tala Corretti se fulu tala Lina lua se fulu tala Seria se fulu tala Fua Samoa 5 se fulu tala fatu lo watu pea o leo manino Yesua fa la watu Elena Masengi se fulu tala e se Tausala se fulu tala Olive Ezekia se fulu tala Lolina lua se fulu tala Tofanga se fulu tala Yosefo se fulu tala Sieni Mafiti male ainga se lau tala Tiresa Stowers se fulu tala Maua Tongia 5 se fulu tala Faith Matuame Patrick 5 se fulu tala Paulino Jeremia se lau tala Penina ma Patrick lua se fulu tala Fiona Cho 5 se fulu tala Ilau fa ingol pepa mo sasa lu pulenga 5 se lau fitu se fulu 5 tala tu fatasi male sasaanga tasi le afe valu se lau fast food tala tasi le afe valu se lau fast food tala pati mai fa mole fa aftail fo ai fa aftail angalei ol people nei ta wala mai mo pul manga famona langa aya vili we pena se lau tala atonina Mikey se lau tala Harriet se lau tala Asha lua se lau tala Faya langa ile tu masanga le fa 5 se fulu tala Yoapo fonga se lau tala le ya tawal sanga luenga se lau tala Irene Aleki Vanu 5 se fulu tala le ya tawal sa muli au solusiona mafao 5 se lau tala fa manu taipun mangafa se lau tala matene taipun mangafa se lau tala taisi ema pun mangafa lua se lau tala pa enga le sato e lupe se lau tala fa manu pun mangafa se lau 5 se fulu tala fia lua Samuelu 5 se fulu tala o le au fainga ato le nei fo ai lua afe fa se lau lua se fulu tala pa aftai le anga lei fa aftai le fo ai pa aftai le ala lofa mai le tau e kalesia e o le pepa nei tau la mai ia le mtafale le afionga te akono ya puna po vave suifiti Victor Uriate mo puna 5 se fulu tala ma yava on sai 5 se fulu tala o
Patreon Matamu Luas Futala, Daniel Luas Futala, Etevise Luas Futala, Karen Luas Futala, Nangae Luas Futala, Laumua Luas Futala, Apaula Limas Futala, Faftai Muritalo Luas Futala, Vineta Faleana, Se Fulutala, Racha Toleafo Limas Futala, Mayava Penyata Limas Futala, Fawo Fatu Tielu Limas Futala, Trina Ngango Tolus Futala, Centenary Leota, Luas Futala, Terry Vaai, Luas Futala, Roy, Ahoy, Luas Futala, Tacy Rope, Limas Futala. Efionga ya pule sasangi, manaya ofaira, mai New Zealand, mo punapo vave, Lua Fetala, Lua Fetala. Christina Toala, mo lau mata se lautala. Veronica Leo se lautala, Naui Mapule Leota, Tolu se lautala, Tapu Itea, Masera Tangaloa, Lua se lautala, Reverend Semo, Malfalitua ya Teresa, Tapaleao, Lima se lautala, Reverend Alu Famasino, Lua se lau Limas Fultala, Reverend Saufo Itavete se lau Limas Fultala, Yoapo, Tauavea se lau Tolus Fultala, Nina Alfosio Limas Fultala, Ma Lua Tasi, Sa Toa Limas Fultala, Naya Pef Onosemo, Lua se lautala, Rita F Malele se lautala. O le ao le nei pepa atoa, ilona whainga mo puna po vave, male nofu alo, lima afe fa se lau malifitu tala. Lima afe fa se lau malifitu tala. Fa aftai le anga le lei, fa aftai le foai. O tato foai mai lunga o le leina, Sam Samuelu wa lesi mo se montafa matua me malfanau, lima se lau tala, lima se lau tala. E mafa fiti saua pati, mo le atanga loa masaua ma le mafa ma le whanau e afe tā la te toi whaafonga mai le mafa fiti saua pati le atanga loa saua ma le mafa ma le whanau mo le ekalesia mai sini Australia e afe tā la Grace Towers mo tuai whaiva mose se lau onus futa la luas futvalseni whaaftai Ole alofaanga e ala I le siva Samoa I alo mwhanau le tātou tamai a fuatanga matoi pe ona sasa iai le auso nei toi whaiva suesi tu mo Ioane mai umalo a le latou siva e afe se lau tolus fulima tala afe se lau tolus fulima tala O tātou mea alofa mai lungo le leina alta mahana. Nita mua mo sa whai o sua se lautala. Mafutanga a inga sa mau mai autilangi mole e ka le sia I Fagalii. Tasi le afe tala. Mafutanga le a inga sa mau mai autilani mole e ka le sia ma le whai au. Tasi le afe tala. Ma ngele talo li Samoa. Ia malfalitua ia pai na seri mai New Zealand au kilani mole e kalesia tasi le afe tala whaaftai tasi le afe tala o le pepa le nei tawala mai le alofa mo le afionga ia tapunu iene malfalitua malfanau mai ia tapunu tua ma ilini malfanau se lautala nei fina ken ma le fanau tolu se lautala Noema Cold malfanau lua se lautala au fai o le pepa ono se lautala fa wina pe le pepa le nei sina malilo se lautala sisi mata sesa malfanau limas futala mo leni maluisa malfanau se lautala ilona fa inga fatasi malsiva Samoa ia fa mo te fa o to le pepa le tasi Solomona tusa mali tasi malfanau lima se lautala tapunu malo ma se fulu malfanau fa se lautala feo ma avila malfanau lua se lautala tuta ma pepa malfanau tolu se lautala moi malo ma mosa ma malele malfanau lua se lautala pulo ma soli malfanau se lautala
Whaalinga ma Stacy ma le whanau se lautala. Le maunga ma Robert Bereva ma le ainga se lautala. Le vau iulai le sa 5 fulutala. Jad Ranking 5 fulutala. Fui mono patea ma sani mo tapunu yene 5 se lautala. Se unga ma yene ma le ainga ma le whanau 3 se lautala. Tama ia iupeli pili whalinga le lei jele 2 se lautala. O le au whainga ato nei pepa na lau ina atu. Ma le siva Samoa, mo tapunu yene fuatai ma le nofo alo, ono afe fa se lau fitus fultala. Ono afe fa se lau fitus fultala, whaftai ma lo le onsa i le pai o le tato i kalesia. O le pepa le nei e tau ala mai mo tapunu fetu, ma le ala i salanoa. Te mulo leni mai New Zealand 5 fultala, mele fotu ali pula 2 fultala. Aso tui se lautala. Ia o le inoa le wha le manino tato au tusi wha mole. Samasoni se lautala Jackie. Samasoni 5 fultala. Se letuo apineru se fultala. Mena macho 5 fultala. Lani se lautala. Ma fo aso tui 2 fultala. So tanga aso tui 2 fultala. Taofi aso tui 2 fultala. Antonio aso 2 fulu. Aukilani aso 2 fultala. O le nei fo ai o tupe New Zealand malava mo lona o whainga 5 se lautala New Zealand. 5 se lautala New Zealand. Whaftai pati mai le tato e kalesia. Ma lo whaftai tauia le tua le tauanga le lei. Ma le alo lofa mai lo tato e kalesia. Ia o le matawhale nei, o le pepale nei mo folole, matawhale a folole ma nai asopi. Folole nai asopi. Mai a Solo Brown, mai Australia se lau fitus fultala. Mai a Solomona, matasi ala i malo se lau fitus fultala. Salapo, mawhaunga, elfasa, ma le whanau se lau fitus fultala. Iu malo moro peta ka apisi se lau tala. Folole nai asopi se lau tala. Whainga maropina se lautala. Tiuna se aunga motunga se lautala. Rosana mamak se lautala. Tua masanga marita motunga 5 fultala. Sekina motunga se fulu tala. Chris motunga se fultala. Tuputa motunga se fultala. Eli Setaya motunga se fultala. Sikaila motunga 2 fultala. Mo le whainga o le nei pepa afe se lau 2 fultala. Matua ma nei ali tele o noa pālangi o le tatou nuu ma le kalesia. Whaftai le fōai, whaftai le anga le lei. O le siva Samoa le nei a sapu lenga ma iunona 2 se lau 1 tala. Whaftai 2 se lau 1 tala. Siva Samoa alu fuatanga afe se lau 3 tala. Siva Samoa pun mga whamona se lau tala. Siva Samoa puna po vave se lau malifitu tala. Siva Samoa tapunu yene afe se lau fitus fultala. O Julie Collins mai New Zealand mo tayalita vita 2 se lau tala. 2 se lau tala. Tuai whaiva Samuelu se senga. Talenga ya tuai whaiva. Ia o alofa mai manga lelei mai le tatou uso foi po le afionga ia tui. Mo le whakasa ma le whaiwhi au i le mea alofa e tasi le awhetala. Tasi le awhetala. Reverend Alo Peter, ma le whalitua ia mili mo Reverend Petaia ma tinei le avai se lautala. Se lautala. Reverend Alo Peter foi mo tapunu iene ma le ainga 2 se lautala. 2 se lautala. O le sunga foi le whaiwhi au ia Alo Peter, mo le whakasa i Fagalii mai le e whakasa fusi sa lua fata e 5 se lautala. 5 se lautala. Whaftai le anga lei. Le sunga le whaiaunga malua ia sa le aula ma le whalitua a reti, mo le whakasa ma le whaiwhiau i Fagalii. Tasi le awhetala. Tasi le awhetala. Whaftai le anga lei. Whaftai le lofa. Le sunga tamato ina ia tinetali ma le whalitua ia moeaga. Ngafa. Mo ta ofi se senga maso. Ma ta whale ale tama ia senga. I le mea lofa ufo ina. Tasi le awhetala. Tasi le awhetala. Whaiwhi auto ina fo ia tinetali ma le whalitua.
Mo le whawhengainga ia pe taia ma le ekalesia 5 selau tala, 5 selau tala. Na mula ulu whapo so na lote ma le whanau ma le matawhale mo sefo kuka tasi le awhe tala, tasi le awhe tala whawhtai. Reu pena ma Filomena mo sefo foi ma kuka 2 selau tala, 2 selau tala whawhtai ma lo le onsai, ma lo le lau papale i le paia ma le mamalu le tato ekalesia ma le awhianga. Ia, se i wawaya tato foe, mo le saasaanga i le siva Samoa, a le awhianga le te akono ia awhalongo matapula ma le nofo alo. Sa ungi mai tua ia Lord Wama ma le whanau whamole mo le lava. Tai! Malo le sa le pai o le tatu e kalesia e ia tatu nunga wa vela fala ia e fainga tale tatu sai linga le ala vulia o wa tatu te fa vai tatu fa malosi tu o tatu tinga aina o ia le feu le mo tatu ne yaso o le ala ta pena mai le ali tina ma tu ia lo wama uli pola ma le fanau ia o le to no le nei mai a lo wama mu pola ta pena metina ia heta
E le manatu o leo wata talo mai le sunga le au. Fa uina mai malua po le sunga foi le fai aonga ya sale aula. Mo sona manoa ne toi fia taliu neili. Lau mua i malua le ala lea. Lau sunga le au. O lau sunga po le fai aonga. Mai malua ma le fatua. Ya alo mai o le lua manoa le nei. Sunga foi le fai aonga mai le lau moi malua ma le faletua ia mo le taimi fo wa noina mai ia fai e foi se lua sa wa wal fa mo menga tatu e kale sie le tro amani e pele tu e le sunga le fai aonga ma le faletua wa foi fa puna pauliwa ai ia le ai malua o le wo tu tatu fa solonga ma ta fa le mo ia unga sani rivi ma le tinai a heta ma le fa nau ia o le to wa no nei. So mai ai kua ia tina matua ia folole na ia sopi ma e alea ia fo mai ele sa le sunga ia kona na e siangingi tia kono numero tasi ia mele malfanau. Goodbye.
whaftaile. Sa whaftaile angalelei. Whaftaile sisile le tua ia malinei whamoe moe. Ia la whawawina le tātou. Ia ole sau noanga lea le sunga le whaiwhau whaiaonga le sunga ia sa le aula whalitua malana mea lofa mo le te ekalesia le tua whainga e afe whase lau wivas fultala whaftai lau sunga le whaiwhau whomai whaiwhau whaiaonga ia mal whalitua ia moe vasa ia tiri alo mau mai lava ono le Finangalo le ne ekalesia ia malua lolofa i lo tama vai viau wa aftai tele le angale lei fa manuia le tua le fenga iai ia male lafuma moe ale tato ekalesia si fa wina tato alofa sa mai le tato watunu ia mese o tato tawainga mai fafo masamo nei o le matafale nei afa fa longo pe nato ilana pepa Ia o Sanerivi limas fultala, Maletino luas fultala, Lea Lofi se fultala, Tulipe fas fultala, Palale luas fultala, Vinepasua luas fultala, Uluiva Poasa limas fultala, O Le Masanga ese lautala, Twin Sisters Shop, Iva Ivase se lautala, Janet Tapelu, Limas fultala, Luce Walesi, Kolisi Vaimonga Limas fultala, Filomena, Vawalas fultala, Tula Ele Messina, Matautia, se lautala, Antonina Savelio Luas fultala, O Desma Alem Luas fultala, Fawina Ma Taefu, Kolisi Vaimonga, Mo Reverend Petaya se lautala, Gloria Mekita Teko, Julia Kopo, Polisio Vaimonga se lautala, ala tasi Jessica Leota, mai Sydney Australia, lima se lautala. Se toi fasa atu le Twin Sisters Sharplea mai vaivase, Peniona le lei malefanga se lautala. O lea whainga o le nei pepa, ia toi wha wau tua, Simeti Tuitui, Tolus Fultala, Toi Faiva, Tolus Fultala, Kitiona, Luas Fultala, Nomen, Faolotoi, Limas Fultala, Tapua Ispili, Limas Fultala, Leia Taua, Limas Fultala, Montini Aki, Luas Fultala, Lilian Fosi, Luas Fultala, Blessings Matayau, Limas Fultala, Petrolina Fruen, Limas fultala, Maulupe, Tuisi Masi, Limas fultala, Aquinas Malu, se fultala, Tenirio, se fultala, Fiailoa, Maunae, La Meko, se lautala, Nupatea Taefu, se lautala, Blessing Peron, Luas fultala, Alatisa, se fultala, Papa, Luas fultala, Fiailoa, Manaomi, Mai Melpone Australia, matoa lei, matofu. Mai Australia lava, e tasi le afetala. Tasi le afetala. Ile au te lenga o le nei foa i atoa. Mo afafalongo pele nato, tolu wafe limas fulfatala. Tolu wafe limas fulfatala. Amone melinga ma Paulia melenga mai Amerika Samoa mo ropati ma le whanau tasi le afetala Amone Paulia lava mai Amerika Samoa mo moe aunga la salo ma naya la vasa lua se lautala toi whasau atu Monga melinga moro pati mafa asu male whanau. Tasi lea whetala, whaftai. O le pepone nei aluama, muripola le matawhale tinai aluama. Reti,
O le a lau atu ingoa e lau whaatasi atu le fōa o le tusinga nao le pepale whamon mole. Reti te mareti o Faith te mareti ma le ainga se lau lua sulima tā la. Nanai vai papa ma le ainga se lau lua sulima tā la. Se yuli ma tā niu ma le ainga se lau lima sul tā la. Whalana i pupu tau loa ma le ainga se lau lua sulima tā la. Tai ali i pi fo lau ma le ainga se lau lua sulima tā la. Ngafo moli ma le ainga se lau lua sulima tā la. Lei tuala fai le lei ma le ainga se lau lua sulima tā la. Tā whea seli ma le whanau se lau lua sulima tā la. I leo whainga o le nei pepa tasi le afe tā la. Tasi le afe tā la. Mo le maktawhale ia luama mulpola whaftai. Atu o whai ma le saasaanga a le tina ma le whanau I leo whainga waiai nei lua afe se lau valus fuluonu tā la. Lua afe se lau valus fuluonu tā la. Tātou alofa I lunga o le telefoni. Ia o le kamo se reef fetu I sopo mo sua ngau whaama HA 5 se lau tā la New Zealand. 5 se lau tā la New Zealand. Whala Ioane matua I whaiva mose. Whala Ioane mo tua I whaiva mose mo le via lua se lau tā la New Zealand. Lua se lau tā la New Zealand. Papali vai mataiva Ioane mo tua I whaiva ma mose ma o le via se lau tā la New Zealand. Se lau tā la New Zealand. Whaftai le angalelei, whaftai le lova, pati mai. Mai a Reverend Lua Pena. Lua Pena ma le wha o le tanga nepo mai a whenga mo pētaia ma le whaletua 5 se lau tā la. 5 se lau tā la. Whaftai le sunga le whaiwhau. Sene tima ma le whanau I Amerika Samoa mo talali e mele mpula nua timu 5 se lau tā la. 5 se lau tā la whaftai. Mai a Tapunu Universite a veau mo rowena ma le whanau mo tu isunga so wharam sala ma le whanau 3 se lau tā la. 3 se lau tā la. Sa I lau tu I tele mai Amerika mo sa I ata William 2 se lau 5 sful tā la Amerika. 2 se lau 5 sful tā la Amerika. Hei pati mai il paia mo na malo le tato I kalesia. Malo le whatotoa, malo le onsai, ia o. Sila mai lo tātou atunu e mese, o tātou tau ainga ma toto le tātou nuu, I so se tafo le nei lalangi, I le nei wha moe le tātou e kalesia. Over to you, Puna. Malo le whomfonga, te iu. Ia, morsi fia le watu atu le 5 ona e le tai afar tātou nuu, whaptai e whaili le onsai e mese o le tātou TV2, le li pule ia mo le onsai ia, o le nei whasal longa tūsa o I lungo le ea ma le vate tea, tai fo le onsai. Ia o le matawhale tina ia folole naia ma le whanau, ia ona so mai le ma le tia akono, toi titi ato ino tō ngā ngae ma le whaltua ia, tui vasa mele. Ia, alo mai.
sau noa. Ia a ori marisa o te akono ia tonga ngai o le ma au nei tawala le. Tamai a moe au ngasane vivi, martina ia mtiva. O Henrietta e lima tā la, o Tine spuru tā la, Luisa e spuru tā la, Finau e spuru tā la, Cecilia e lima tā la, Victoria e spuru tā la, Talamoto Alwale e spuru tā la, Meleisea Maiava e spuru tā la, Litia e lima tā la, Tafa e lima tā la, Sanevivi e lua spuru tā la. O le aore foa i le pepa e tasi se lau tā la, pati mai, Fagalii. O le sausau noanga, tina ia heta ma le ainga ma le whanau e tasi le afe iwa se fulu tāla. Tasi le afe ma le iwa se fulu tāla. Whawhitai le alofa, whawhitai le anga le lei. Tina ia whanga, fuatai, mango fie, mai Amerika Samoa, mo moe aunga tui, tasi le afe tāla. Whawhitai whanga ma le ainga i Amerika Samoa. Whanga, fuatai, mango fie, mai Amerika mo moe aunga Sanevivi e tasi le afe lua se lau lima spuru tāla. Tasi le afe lua se lau lima spuru tāla. O le au whai ma le fōai nei tātou ainga e lua afe lua se lau lima spuru tāla. Lua afe lua se lau lima spuru tāla. To e whamanatu o tātou telefoni ono o whawha ono wha, ono o whawha ono lima. Male ono o whawha ono o ono. Ia, ano mai a tonga ngai, tu i wasa mele, ia, lau tau sau nuangan ne. Ia, te pena mai ana. Sai o le ao le foai ma le sausau noanga tina ia folole ma le whanau tasi le afe lua se lau fitu spurtala tasi le afe lua se lau fitu spurtala pati mai nisi neo lo tau maa au o le sausau noanga ta mamtua ia whanongo ma ta pula pelinato ma le ainga se lau ma le whatala sausau noanga le tina mamtua ia lo luama muripola ma le whanau ma le ainga se lau walu spulu ono tala se lau waru spuluno ta la pati mai o le sausau noanga le sunga le whaiaonga ma le whartua ia sa le au loreti wha se lau iwa spurutala wha se lau ma le iwa spurutala o le sausau noanga le ainga tina ia heta mo ia onga sane lewe iwa spurutala wha taitele lawa nai onu manua onu walu to soani e pikopo mo nai mo le pulenu na iona o le via mose ma unei puna lua timu puna tipasa e lua se lau tāla whaftai le anga lelei o le siwa Samoa tina ia folole naia sopi ma le whanau se lau lima spurutala ia walau atu le tina ia ana le la lelei o atua puletiu alo
alo le la ia ai oli mai e tua sunga le au so soani ia tau soani ia ma le faletua ia turia ma le fanau ia Anna, where are you? Come on. Mole fai di se on sai mai ia o le tina ia inga tau eu mo le whakasama le whamoimoe le whaiwhiau le nei aso wha se lau tāla fa tai tele lava tala o li tūputa uri ate mane ainga wa so ani mai le whamoimoe le kālesia e tolu se lau tāla fa tai tele lava pes o niniva mpuni ana wa reverenti o si sa sulu Fartua ia sau mar whanau mare kāle sia I vailele e whakasa mo le sunga le ngawhar, sunga le awao ia leli e a samu ti fartua ia tina mar whanau tasi le awhetala mo le sunga le whawhengainga ia si osi sa le sulu ia mar fartua ia soi puava mare whakasa I vailele mo veven petaia mare kāle sia I whangali tasi le awhetala whaftai tere sa sulu Weven sio si sar sulu mar fartua ia so mare karesia mar sunga ia Michael Faifau ia Michael mar fartua ia Nevada lai tolu se lautala fa tai tele lava ole ainga sa patea mai le fianga sa punawa tamon man Samoa fa tai u fa lo mai so ani mo le fianga le lie le au pepe tapunu marfartua ia fuatai iene whaaringa tasi le awhetala. Whawhetai patea marpai o le ainga whale manu Samoa mai whale alili whawhetai le anga lelei whawhetai le alo. Whauina pēr tātou alofa e ala I anga lelei o le tātou atunua e mese o tātou ainga o le matawhale lelei le whionga ia tonganga e se anini la matawhale o tia lino se futi patu se lautala famatua inu sani lima se fulutala le tuala pen takta lima se fulutala os fono le afa se lautala papali chali fruen mo se anini lava se lautala mulitalo a mosa tupai lima se fulutala si tangata e sara lima se fulutala La tu iloa vai ula lua se fulutala sua foa Meredith lima se fulutala ta fasile fai Filippo se lautala Fatima Davy lima se fulutala savai naya Davy akui lima se fulutala Taula Papa Sita, Road, lua se fulutala. Vanga Tai Lisa Aleki, ono se fulutala. Kiti Itangia, Ingatia, ole taitai ale ausoka vaivase, marikalapu soka vaivastai, lima se fulutala. Numali, Florina Tito, mai New Zealand se lautala. Tiresa Mosa, se lautala lu unga pinati se fulutala fainu le leine mia malele lima se fulutala ma moa autau rei silipa se lautala malo fulipo ata matusi lima se fulutala tifa mamoana lima se fulutala sala tuna masailo mai Brisbane se lautala O le au whainga o le nei pepa e ala mai I le tātou tamati a kono ia tonga ngae e afe whase lau ono sifulutala. Ia o le tu au whainga o le siva Samoa ma le pepa le tātou tina ia folole na ia sopi afe lua se lau fitu sifulutala.
O le tūwhatasinga le whionga tia kono ia tonga ngae, o lana pepa, ma lana siva Samoa, e lua afe fit se lau onus futala ivas futseni. Lua afe fit se lau onus futala fitus futseni. O le alofa foi mai luno o tātou telefoni, Priscilla Kyle, mo e uta sa fai tolu se lau tāla. Ua makanga o mai e lau fai pisingisi. Tolu se lau tāla whaftai. Ia, le aso mai lo mane tātou siva, tātou tausala, e le tātou tina matua ia ana ule tiu alo alo. A uma ana so mai tua ma le ao so soane le sunga ia uta ulu, wha mo le lava ia tātou tina ia ana au le lei alo alo, lau siva sa mo le nei whaftai. Ya, ta pena mai tua le sare. Sunga tia kona ya le tau le sapu na lua timu, mal fatua ya fanika. Sunga le wao ya alumaya. Se atu ya puna lua timu le fionga ya le atau le sama le falitua la le ya fanika puna ya le lua taimi nei tai al tua se lau puna lua timu ya le ngongi o tau sawia pa pena mai tua
Lord Samoa. Amangula sa apa malo ko ni. Tau noi la fiunga le tau mal faltua. Nisi voi ne wanga le mai wa fole tatu fa mo le so. Ta wala fo ai mo le tina matua ya ana alo alo. Longo tai au fiti. Ya, fo ai de se lauta la mo ana alo alo. Sieni fiti. Ta wala fo ai mo ana alo alo se lauta la. Lien fiti lima se fulu tala. Tu loto fiti lima se fulu tala. Foi fiti lima se fulu tala. Steviana Filippo lima se fulu tala. Sina peta talatonu mo ana alo alo se lauta la. Se lauta la. E awa tori nei pepa e afe walu se lau ma le fitu se fulu tala. Ya, o le sasaanga lea le sunga lea wao. Ya o te uruswani ma le faletua. E lua afe tasi se lau ma le iwa su lima tala ma le fitu su seni. Lua afe tasi se lau iwa su lima tala ma le fitu su seni. Pa taile anga lei, taile lokwa. Ya. O le pepa lea le tofaya afu whaalongo. Whaiwalu ia ma le tina matua ia ana. Ya, ta wala fuai ma ia weli ma le tina ia fale, whaika whaiwalu, ia e tasi le afe tāla. Tasi le afe tāla. Ia, ta pena mai ale, sunga le whaiaonga le NUS, sunga e mele, talali e mele, ma le whaltua ia pai, a meisa le tina matua ia sina, ma le whanau, ia o le tau awanoa le nei. Ia, tō mai e. Ia, ta pena mai e tua maalia, puna lila, ma le whanau, ma ea so mai ei, sefo, le whai pisinisia, sefo makuka, ya, wali lo saksana. Maguia sawia. Malo la vanon sai sama fe awa me fo yo lo tatu ekalesia ia nisi nei o fo ai o tau mai pa popo mai mo le tafale altinaya folole naya sopi ua soso ni mai le sunga le fe au ia fai nganu tala ma le faltua europina mai Melbourne ia Australia e tasi le afetala pati mai ya nisi fo inei o tawainga mawo ya tawala mai le mtafale le fionga le tiakono ya le atawasa puna luatimu ya fa perfaltua male no faalo o moya o patu se furtala awavao se furtala Veronica Stasi se lautala Christine Elsaya lua se furtala Tese lima se furtala Lanuola Tessa lua se furtala Daniel Famatuainu lua se furtala Mayava Pemata lima se furtala Tosi Tupua lua se furtala TSV tolu se furtala LC Patu se furtala Rewelu
so tai au, pose, lua se fultala. Ma ilo mta afa, lua se fultala. Andrew, Robert, lua se fultala. Faith ali ia Anna, lua se fultala. Claudia Netzler, 5 se fultala. Faingofie Manasse, 5 se fultala. Tessa Raya Manasse, 5 se fultala. Rosalina Manasse Yeremia, 2 se fulima tala. Kylie Netzler, Stephanie, 2 se fultala. Yeti Emele Samau, 5 se fultala. Apoa Blessing, Leuluai Tasid se lautala. Leuluai Ali Ilongo, Tasid se lautala. Le New Fonoti, le Mamea Peta, Teo, mo Puna Lava, ma Falenita, ma le Ainga, e 5 se lautala. Numali Irina, Tito, Malaki, se le Aumua, 2 se lautala. Leutele Manatua, Naomi, mai Long Beach, California, ma Lofa Aftai, e 5 se lautala. 5 se lautala. Lua mau sa 5 se fultala, Loveni 5 se fultala, Ave Faso se fultala, Maria Nisu tasir tala, Ameline Petana se fultala, Venga Tongiola 2 se fultala, Mavaenga tasir tala, Tessa Rai Manasse Yeremia se fuluono tala, Mac Lua tala, Leitu se fulu tala, Ronnie Mulipola 5 tala, Monty Vaifale Falo 5 tala, Bill se fulu tala, Valentone Liulemanga 2 se fulu tala, Mario Sakalia 5 tala, Peter Mario 5 tala, Kaplan Mario 5 tala, Michael Mario se fulu 5 tala, Soia Mario 5 tala, Michelle Taisau e 5 tala. Ya, ola fainga le pepa le 5 se lau tours fu 5 tala. Ole si pepa e ono se lau fas fu ma le 5 tala. Ma le si pepa e tasi le afe fas se lau 5 fu tala. Ole au fainga atoa ole si Samoa e me se foi Tausala online le ala fionga i le tiakono ya le atau sa puna do timu ma le whanau ma le ainga e wha afe fitu se lau ma le taurus furu ono tā la wha afe fitu se lau ma le taurus furu ono tā la ma no whaftai ia sauni mai tua le Tausala a le tofai atalali ma lia puna lila ta fale a Malia Punalila ia ai olioli mai tua ta fale a Sefo ma kuka ma whanau amor mole ia sawia Sefo makuka, Sefo mana ainga, mana mole. Sauni mai tua ia le tafale a Paulia Neliko, apena foi mamoya ngatui fa mana mole. Yeah.
tina ia pelia man whanau, ia mtawhale paulia e Neriko. Ia talo le la alfa tasi male tamai a moe aunga tui, male ainga e oli mai le mtawhale o Salaivao. Senga toi whaiwa titimanu, ia lewa maea ia tui Samuel. Tawalunga leo papso i fua malolo unsai. Hei hei! Ia whaidi sawia. Tete Maria, Tete Maria. Aloha tai, ina e pelia, moe aunga tui, ia ta whale lava lea paulia e Neriko whaftai tele lava, ia alo maile o pai, ia mta whale Salaivao senga, ai oli mai ei tua ia, toi whaiwa titimanu, tina ia pesta mare whanau. Ia pai sauroa, ku ngā mea ai, sauia whaili. Alomaya la ufionga pestano mea to fato ai faiva titimanu ia ai mesel tausi aspanga sawia ia to angai mai ia saura yo vea kako ayuni pele au karabo ia ayuni au karabo estamos male al propio fua ia tanto meia no papa y hermana Bye.
ua maea o le toe pau ale o le pitonu o le matua malosi le tu ele meste o le papa i ngana ala fonga le afia ia au liori mai le tu soa wato manave ia mo le pai o le aingari ia fa solo atu ilo le papa malosi a le na papa e ola mai la bal papa soifua ia fa fonga lo tonga Malo faftai. Ia, to ia foi lau o le tausala nei le tafale a sefo makuka sa fai la sausaunoanga atoai mana to foai e lua afe ma le lua sefulima ta la fas fursene. Lua afe lua sefulima ta la ma le fas fursene. O le tafale le tofai atalori e mele Papena foi ona tau aina la kena ngā solonga le tasi se lau tāla o peta hemu tasi se lau tāla pele ko vati tasi se lau tāla ta noa timo tasi se lau tāla te aka ko vati tasi se lau tāla fo ina uma mo le tafale tarori e mele e fa inga e lima se lau tāla tu a fai mane nana tausala e moa ele au fainga tasi le afe lima se lau se furtala ma le lua se fursene tasi le afe lima se lau se furtala ma le lua se fursene waftai ma anor foai o le mtafale ale Paulia Neliko tina ya tipelia ai mai se le fitalenga ya moya unga tui o na seri malama mo tiperia esfulima tala le maota e Nesis limas futala Martina la Wofo luas futala Rachel Mateo luas futala Jason Jean luas futala Sianua Jean todos futala Nema Elipo luas futala Veronica Enesi luas futala Asuelu Vailele luas futala Runa Papali limatala La Tila La Sanga se futala vai ngā eneliko se futala Williamu eneliko se futala o le whainga o foa ilea o le pepa e lua se lau lima se futala o le siva Samoa tu o le tausala whapea ma le nei pepa o tu whatasinga e ono se lau ma le fitu tala ono se lau ma le fitu tala pati mai whaftai le foai o le tafale sa le mau senga fuatino crowley lua se lau tala malama pasese tasi se lau tala piwi simi lima se futala tupai simi tasi se lau tala filifili tautua lua se lau tala pasese tasi se lau tala se lepati tipamaa mal fanau tasi se lau tala si ulangi tu ngamala mal fanau tor se lau tala Moliei va ai ma le whanau lima se lau tāla, ulu lima pa o se furu tāla, tau nese whasalaina se furu tāla, le mia e au lima se furu tāla, le malu maruta senga wha se lau tāla, olof tu'u le po e tāua vaoliko, lua se furu tāla, Rowena Brown se furu tāla, Lupe Mwangu Tutia se furu tāla, Jenny Moliola se futala, Alo Malo Pulu se futala, Taloli Mangele Samoa ma faltua ya pai, lua se lautala, ma lo fatavita e lua se futala, ora fa yo fo ile tawala mo ta fale sala va senga e lua afe manifa se lautala, lua afe manifa se lautala. O le au fai o le mtafale lea asala wa senga e lua afe fitu se lau tāla lua afe fitu se lau tāla tu au fai e manana to siva Samoa mano faftai le au mafola mano foai faftai o le mtafale to fai atu ai fai wa titimanu se foi le faletua ya no pestano mea mal whanau pali i tatasimi se lau tāla, tili ana mua, lua se lau tāla, pestano mea simi, lima se lau tāla, mareta whaalafi, tōru se futala,
Tofilau Faftai Kirithi, Lua Selau Tala, Judy Faufuaina, Lua Selau Tala, Christian Kitiana, Limas Futala, Foliki Kitiona, Limas Futala, Ingatia Kitiona, Limas Futala, Apelu Seve Fiamate, Limas Futala, Danny Kirithi Soloi, Limas Futala, Fetu Kirithi Soloi, Manefanau, Mai Iva Isawai, Lima Selau Luas Fulima Tala, Asutolu Valeni, Manefanau, Mai Australia, Lima Selau Sefurutala, Noelani, Lene Titimanu Simi, Manefanau, Elua Selau Tala, Matiu Fareto Ese Talapusi, Mai Manyangi, Elima Sefurutala, o le awhai o le Siva Samoa, whapea ai ma le foai e tawala ma tatou pepa lea, e tolu afe lua se lau, ma le 5 tāla, mo le talainga i ato ai whaiva titi manu, ma se foi o le tinaia pestanu mea ma le whanau, e tolu afe lua se lau, ma le 5 tāla, ma alo whaftai. Nisi ne o tatou inga mwamwhaio na whao mai, o le Siva Samoa le te akono ya tonga ngā e sianini e se lau varu sifuru tāla o le Siva Samoa le awao ya utauru suani se lau iwa suru 5 tāla ma le fitu sifuru sene pati mai o le Siva Samoa le tina ya ana alo alo se lau fitu sifuru tāla ma le 5 sifuru sene kaftai Siva Samoa le te akono ya le atau sa puna rua timu tolu se lau fas fuluono tāla, tolu se lau fas fuluono tāla, tuai whaiva Filipo, wa alofa mai mule kaso e kalesia, e lua se lau tāla whaftai. O le Siva Samoa le tō whaia talali e mele, se lau se fulu, ma le lua se fulu sene, se lau se fulu, ma le lua se fulu sene. O pes wa alofa mai foi pesta tu la epa ma presidente Peteru mo le sunga le whawhiangainga ia petai le avai ma le wharetua ma le ainga e 5 se lau tāla ma alo whaftai nisi o tatou me alofa o mwhai on whao mai lunga o tatou online o Andrew a Fong ma Ailini a ken mo ngalo ane nuku whialofani a ken e whaafe tāla, whaftai. Tupai i vana ma potoa e selu, mo mulianga tele sunui ma le ainga e 5 se lau tāla. O le tinaia Rosana ma le whanau, Miriamu, Janet, ma le whanau, mo Sione ma sai ata stawas e 5 se lau tāla Amerika. 5 se lau tāla Amerika, ma alo whaftai. O ngalo ane a ken mai New Zealand mo ai maleanga ese ma le whaletua ma le ainga e tasi le se lau tāla ngalo ane a ken lama mo ai maleanga yopu tasi le se lau tāla ngalo ane a ken lama mo tautala maitu yuta e tasi le se lau tāla ma no whaftai ngalo ane a ken lama mo suawa tele neli e tasi le se lau tāla ma lo whaftai ia o mana au mai na whao o mai New Zealand o le tau whaia sarpolo lua malingi mo tatou e kalesia i Fagalii nei e tasi le se lau tāla whaapopo i le siva puna lua timu e tasi le se lau tāla o whaapopo le Siva Samoa a pena for le Siva Samoa sefo sa fai e lua se lau 25 tāla ma le fas fusene lua se lau 25 tāla ma le fas fusene o le Siva Paulia Neliko e lua se lau ma le fitu tāla Siva Samoa sarai vau senga e lua se lau tolu tāla ma le Siva Samoa a tuai whaiva titimanu e fa se lau ma le iwa se fulu tāla se lau ma le iwa se fulu tāla ma alo whaftai ia sauni mai le whiunga tolu maanave la auri sua ma le ainga ia o rou Tausala nei ia sauia
lo se no to manabe pa i o le to ainga ia ta pena mai ale ia kono ia solomona velu ma pepe ia o le lua vano le nei tau ia Patrika Yohane maanga se wonga ngau o le lua vanoa le nei le lua saasaanga tua ia ele sareti ma le whanau ia ta pena mai tua ia tau malupe vau ia male tina ia ista pa mai ia ele sareti ia le avano le nei tatou Hello, my son.
tu ia tau malupe vao, maista, ia alumai o losa sanga lea. Solo iba el fama, la levito y ca, alumna sia vele, coloma e valea, hasta vili le paneva, le vai vai se calamar, aulo e manai, le lute vai mani, eu lancei Malo faftai pati mai tato ekalesia pati mai o titia to seanga ono fa mai alo tato fa moi a fai on lafta e mau mai nei fa moi mato ekalesia ya lo ye lo tala pe laina ono o fa ono o fa o lima male fa o ono fa mole a fai o fia mau mai se fo ai ya lo tala pe laina i terminei onisi nei o tato sa uni mai tua ia ta fale a mutuao fatili fa mole pe mai ana ia tatou falinga ia o le tinaya au manga le satele mai Australia fo ai mo i malo toni ma talanina e lua se lautala o le tamaya paradiso fa solo mo fa vai Ioane ma le fartue a rua fulu e lima se lautala o manu matulino ma ane ma le whanau mai matatufu lo tofanga mo aso vale fatili e tasi se lautala o le pepa foli nei tawala mo le mtafale tol manave la ulisua ma fartua ma le ainga o taupa u mika leo tasi se lautala i amafana tasi se lautala Jane lima se fultala Tania dua se fultala le vale epa tol se fultala Siota lima se fultala moe fawo Julie lua se lautala Katinias fatoia tasi se lautala mua favae lima se fultala le mamea se tatia malupe matsila kayo tolu se lautala siva suia tasil se lautala viali la meko lima se fultala folole le tele maana tasil se lautala u lesa folau tasil se lautala Pinati tomane lua se fultala Miracle Tayalo lima se fultala o Victor lima se fultala le mamea lima se fultala Meleke matoka tol se fultala langi ene lua se fultala Silupe vailei masua tia e lua se lautala Collins Awele tasit se lautala e lo manino nai sivaenga sia salupo ai ono eke Roma lima se fultala Sila makwaya mailo e se lautala Williamu Eneliko se fultala Tofoi vaenga lima se fultala Elisabetta Teo tasit se lautala
James Ken se lau tāla. Lawrence ma Teresa lua se lau tāla. Nonu Fou longa tāiao Weni tolu se lau tāla. Dominic Taloali 5 se fulu tāla. Talouli. Grace Monanu tasi se lau tāla. Peniao Tawili Ili 5 se fulu tāla. Sale Ti 5 se fulu tāla. Steph Brina Sua tolu se fulu tāla. Ole Honorable Lautimuia Welese sungare afionga minister tasi se lau tāla. Ya Lin Leuluai 2 se fulu tāla. Andrew S 2 se fulu tāla. Mailo Henry Matofilau Leone tolu se lau tāla. Tepi Sua 2 se lau tāla. O lau whainga o le pepare nei e tasi le afe iwa se lau ma le 5 se fulu tāla. Tasi le afe ia malesi pepa e tasi le afe 5 se lau fitu se fulu tāla. O le tu whatasinga whatasi ai ma le tausala a toru maanave ma le ainga e wha afe tasi se lau ma le toru se fulu 5 tāla. Wha afe tasi se lau ma le toru se fulu 5 tāla. Ma lo whaftai ai le lofa. Ia o le pepare nei e tuitonga mātou e sua. Ma wangai a mani toi malo. Tony Matuu 5 se fulu tāla. Moi Malaya Sarvale 5 se fulu tāla. Uluvalu Kasima 5 se fulu tāla. Nonu Faivale Mtautia 2 se lau tāla. Christian Tivalu 5 se fulu tāla. Sitangata Filippo 5 se fulu tāla. Stephen PJ Fido 2 se fulu tāla. Tavita Afasene ma le ainga 5 se fulu tāla. Silupe Vailei ma le ainga mai Brisbane 2 se lau tāla. Sisifo si Ilata 2 se fulu tāla. Baby Uriah Schuster tasi se lau tāla. Graham Tole Afoa 5 se fulu tāla. Vicky Vaitutu ma le ainga 2 se fulu tāla. Liva Seiuli 5 se fulu tāla. O whai to ala Joana 5 se fulu tāla. Honorable Titimaya Eleni ma le ainga sunga le li whaipule e 2 se lau tāla. Ma ngaia Nicolau tasi se lau tāla. Le mea se tatia ma le ainga mai Wellingtone e 2 se lau tāla. Mai o leti le ia taua tolu se fulu tāla. O le au whainga o le pepare nei e tasi le afe 5 se lau ma le 5 se fulu tāla. Tasi le afe 5 se lau ma le 5 se fulu tāla. Pati mai, ma alor fo ai whawhitai. Tai nei o tatou ainga, le anga le mai manai wo. O pepa lava nei tau wala mai atu i tonga mātoe ma le ainga. O Blessings Junior Manu 5 se fulu tāla. Kathy Lilingi ma le ainga 5 se fulu tāla. Nifo Oti Papali'i ma le ainga e 5 se fulu tāla. Tupua ma Apoua ma le ainga mai Brisbane e 2 se lau tāla. Falefia Chris ma Marianne ma le ainga mai Waivastai e 2 se lau tāla. Vele talo ola va au foia mai la lovaya 5 se fulu tāla. Aua pa au tae au pupoli'i mai mtau tuuta 5 se fulu tāla. Leota heka puela e 5 se fulu tāla. Me tita ai ono 5 se fulu tāla. Aitu Asen 2 se fulu tāla. Tuilimu misikupa 5 se fulu tāla. Matanai e te wati e 5 se fulu tāla. Rea whai o le pepare nei e valu se lau ma le fitu se fulu tāla. Valu se lau ma le fitu se fulu tāla. Ia, o le au whai atoa na o le pepare nei e tasi le afe. O e 2 afe, tolu se lau, fitu se fulu tāla. 2 afe, tolu se lau, fitu se fulu tāla. Le mtawhani le
Tautonga mātou e sua, ma le ainga whaftai. O le siwa Samoa, tina ia ele Sareti, ma le ainga, ia tu whatasi e ma le lātou me alofa fo ai mai tatu tausala e 5 afe 2 se lau ma le ono sfutasi tala ma le 2 sfusene 5 afe 2 se lau ono sfutasi tala ma le 2 sfusene ma alofa aftai tina matua ya le sa lo fionga sa malaulu ma alofa aftai o le tafale tau malupe vao ma le tina ya esta o le taxi stand ale papa ua tau al mai ai le me alofa nei e 2 se lau tala ya o blessing Samuel ufaofo Ryan Eldora e tolu se lau tala o blessings e tolu se lau tala o Easter Yohanes Samuel faofo e fa se lau tala tu fatasi nei pe patasi le afe ma le 2 se lau tala tasi le afe ma le 2 se lau tala tu fa popo ia ma le la siva Samoa le au fainga atoa o le la tausala e tasi le afe tolu se lau sfurulua tala ma le tolu sfurusene tasi le afe tolu se lau sfurulua tala ma le tolu sfurusene pati mai ma no faftai o le mtafale fete ti akono ya fete wika yone ia fa pefo fatua ya nga se wonga ngau ia faftai atu e urana mau ya tunu mamau a lo su alfa malama aftai lo fionga ti akono ya o tu vata singa la pepper nei Federica Yohane manela ainga tau malupe vao Samuelu o la lawa tu pere tu vata singa pepper nei o tauna meilani le au tuli ilangi ala ibaa sua Anastasia Bell Natal Eke Roma Centennial Federica ma Anasia Ires Junior Federica Yohane Paula Charlene Lakisa Joshua Sui Langapo Anthony Sai Federica Yohane ma Poenao Federica Yohane Pilon ma Isaiah ma Melbourne for Aina Selau Tasi Selau Fitus Futala a waenga o mai ana la watu e lua afe tala o tufata singa pepper nei e lua afe man se lau fitu si futu tala lua afe se lau fitu si futu tala ia male la siva Samoa le fionga ti akono ya Federica male tina ya ngau e lua afe fa se lau male fa futu tasi tala lua afe fa se lau male fa futu tasi tala fa ftai lo fionga ti akono ia wa to ia fole lau so ni mai le sunga ile Stasi foi o tama whanau o tatu nunei le sunga le fionga le minsta ya mau usia osi poe mai mo tatu e kalesia e 5 se lau tala haftai lo fionga le minsta ya sauni mai el tatu tausala matua au fatili famole ya sawia auni mai tua mulianga Sang na tuwa tamam tuwa sama udah maya ya fatili famore So more like
Sunui, Malifanau, Ya, or the Towa Noli Nei, Kawia. Lewa tato se atu, ia to ina matua, to whaia sa mau ieru lo keni, ma le whanau, ai sa uniuni mai tuala ei, Petroseli ma le toia Maria pa mai to ina matua, ia sauia. Pena mai tala li seri, ma le ya Maria, ia le lua wanoli nei. Ole
le unsai lo sungal tama falenganga ya mesel pai o tato e kalesia ya lo mai ata le nga tama viata faltua ya Rose and Jack Titanic ya malaka pi fule manu ya almaya faili Oli mai ai tua ya ke sa frani sanga marfanau Au carvão, Luma, au carvão. Al kalapo le vai o Tausala ia alomai le tamai a ke Sarah Frani senga malfanau ori mai ai tua ngā tolo ai mak ia maltina ia tafi sawia ya tafi ia male telenga ya ngakuroa ya langi mak ya alomaya o sa nanga nei sauni mai ai tua teino le papa mai sa le aula final ia male fionga tia kono ya salu sawia Ua maui nei petelema ia saluto tolu
Malo, alo maya, ia sau nuanga nei faili. Oli maya tua ta elena tama fa moe, martina ia to fai sina marfanau. Salu le tio ale toi fiefo ia taino papa ya o ai nisi o tatu ainga ole fasaonga mole tausala ale ainga o tuitonga mato sua e lua afe fase lau lua se fulutala lua afe fase lau lua se fulutala alo faftai o tafale ke sarforani malfanau e tasi le afe fase lau fase tasi tala mre ono sfusene tasi le afe fase lau fase tasi tala male ono sfusene nisi nei wa allo famai tawala ile mtafale ale tinaya ile sareti a tora sati Lane Smith tasi selau tala Frank Junior Smith tasi selau tala ngalu mana Paul Smith Tasil selau tala, Emi tole afo, tasil selau tala, Peter tole afo, tasil selau tala, Mutaanga Pritchard, 50 tala, Fuati mau Kalepo, ma sina tuautu, tasil selau tala, Unipenes Simanu, tasil selau tala, Elisabetta Te Oleniu, tasil selau tala, Tasi malfanau simanu malfanau lua selau tala tusani le faiao Celestina Reti lua selau tala Carol Soalo Silipa lua selau tala matani fengai maleata le niu 50 tala sunga le faiao ya Miriam Simanu lua selau tala fanua sa pisi tasi selau tala Societe Missionary tasi le afetala I lawa ma tuni malfanau 5 selau tala o Victoria Tyra Kerry tasi selau tala Lisa Sayo 50 tala Mefi Poseta Sayo malfanau 50 tala Lia Masetefano Smith 50 tala ole au fai ol pepa lea tolu afe 5 selau ma 50 tala tolu afe 5 selau ma 50 tala malova tai ole fengol tia kono ya asovale fatili malfanau o matuao malolonga selau 50 tala Ferretti Fuamatu 2 selau tala fatili Savili 5 selau tala New Zealand o Ace Manu Malefanau 2 selau tala Fatuai Asovale Sene Malefanau 2 selau tala Luao Matangi Malefanau 2 selau tala Sefulu Asovale o Sio Makerita Malefanau Taalo Ma Euta 5 selau tala Luao John ma laumoni matariongi tasi le afetala
tasi le afe tāla. La tau mai alena. Ia e tau peo na whailo atu nisi o whiau oro au mai na i ainga mai fafo. Mai le ainga o ai maleanga manu wali mo tunga, ma le whanau o se fulu ma so vale ma le whanau, o sio makerita ma le whanau, ta alo ma euta ma le whanau, lua ao ma John ma le whanau, lau moli ma talione, alo whaanga mo le ekalesia e Fagalii, me alo whai tasi le afe lima se lau tāla, tasi le afe lima se lau tāla, ma alo whaftai. Ia, o le au whai atoa o matua awa so vale ma le whanau, Malana siva Samoa e tolu a fe fase lau 2.5 tāla. Tolu a fe fase lau 2.5 tāla. Malo whaftai. Le whionga ya le tiakono ya muli ang tere sunui ma le whanau. Le Tausala online ale sunga ile awao ya le tuala Tanielu ulu. Ma le whaletua ya muri anga tere sunui, ulu a usauni sunui ma le whanau, o anga se uo ngangau mu Federica ma le whanau, o filifilinga ma tui tau ma le whanau, potoa e ma Ivana Selu ma le whanau, muri au solo si uewa le tuala, ulu Marita ma le whanau, i Australia, tau malupe vau, Romitusi, Masala, ma le whanau, Samonei, manuia tele, le whamoemoe, o si o tata ekalesia, e Fagalii, e wha afe tāla. Wha afe tāla. O leo whainga, le tu whatasinga, ma le siva Samoa, ua tu whatasi e wha afe, lima se lau, ma le wha sifuru tāla. Mo muri anga tele sunui, ma le whanau, e wha afe, lima se lau, wha sifuru tāla, ma le ono sifuru sene, ma alo whaftai. Le tamamatua ia Samau Yeru ma le whanau le whionga te akono o mataniu misikopa se furu tāla whaatu mulia misikopa 5 tāla Mose misikopa 5 tāla Biliamu misikopa 5 tāla Whauliuli Tiuli misikopa 5 tāla Steve Fualii se furu tāla Ame Grace Filia se furu tāla Nicolau Junior Filia se furu tāla Solomona Filia, se furtala, Arofisula Filia, se furtala, Willa Leotina, Longa Imoli, se furtala, Aso Paolo Mose, se furtala, Tony Junior Filia, se furtala, Tulipe Filia, se furtala, Ailafo Filia, se furtala, Pisisami Tusenga, se furtala, La Sela Tusenga, se furtala, Joseph Tusenga, se furtala, Antele a filia, lua se furtala, Yohane filia, lua se furtala. Au whai ngal pepa nei e lua se lau tala, ta wala mo le tamai a sa mau mane ainga. Ai soli le whaoseu, 5 tala, laine le whaoseu, 5 tala, aso tasi le whaoseu, 5 tala, sisi ngā fua le whaoseu, 5 tala, se itima le whaoseu, 5 tala, se sa le fao le fao seu 5 tala seu le fao seu 5 tala Tanielu le fao seu 5 tala seu malo le fao seu 5 tala Sosa le fao seu 5 tala Tima seu malo 5 tala Hope le fao seu 5 tala Elisabetta le fao seu 5 tala Fialuma le fao seu 5 tala Maria Tulua le fao seu 5 tala Long Fali, le Fauseu, 5 tala, Chris, le Fauseu, 5 tala, Fa Sotele, le Fauseu, 5 tala, Daniel Seu Malo, 5 tala, Ma Ingredients, le Fauseu. E o le final pepa lea estasi se lau tala, na lo faftai. O tepi o le swa e se fultala, Aneta, se furtala, Sarah se furtala, Sina lo tomau se furtala, Pai o le swa se furtala, Heather o swa se furtala, Ross Misili o le swa se furtala, Victoria Joy o le swa 2.5 tala, Kennedy Joe o le swa 2.5 tala, Pisani o le swa se furtala, Maria o le swa se furtala,
Sam o le sua se fultala. Tarila o le sua 5 tala. Paseka o le sua 5 tala. Tabete o le sua 5 tala. Makisona o le sua 5 tala. Ia o tumsalo le pepa uma nei o sosuani maere ofisa o le vai. Se lau fitu se fultala. Faftai. Ropeti Elijah. Ma ngafa o kala ngafa iniwe. Ia mo sa mau lava e tasi se lau tala. O Topias, Joshua, o niwe e 5 se full tala. E se lau 5 se full tala le au whai o le pepalea. Malo, whaftai pati mai. O titi lava mai al tatou a moe. O Salem PJ pue mai se full tala. Chanet pue mai 5 tala. Limutau filo ialii se full 5 tala. Isa ako aitui 5 tala. Sialia Pesamino se full tala. Lomuava Isaiah se full tala. Roketi Makelani se full tala. Penelope Hanipale se full tala. Mawola Leilua tasi se lau tala. SS Talafou 5 tala. Talafou Taima e Tema 5 tala. Mareko Ulailua 5 tala. Vaiola Malifa Leauma 5 tala. Vincent Leauma 5 tala. Tuuanga Leauma 5 tala. Sin Leauma 5 tala. Mark Leauma 5 tala. Matalena Mareko 5 tala. Peletiso pue mai se full tala. Tu mama pue mai e se full tala. Lea whaingal pepene e lua se lau wha se full tala. Tai malelangi mo so alo mo sa maulava man whanau e tasi se lau tala. Waupea ile mtafale sa mau yelu. O mareta le lua. O le ofisa wa onga mo sa mau mle ainga 5 se full tala. Mary Tongia masalai sale lua 5 se full tala. Paulo Siosio Vayusu 5 se full tala. O Joel Fai Waso 5 se full tala. Manu Fai Waso 5 se full tala. Atatai Fai Waso 5 se full tala. Manu Puava se full 5 tala. Renee Brown se full tala. Au Bill Brown se full tala. Atamina Brown se full tala. Se misi Fai Waso 5 tala. E lua se lau tala pupalea. Fulu o fulu fiamatai tapusini male ainga ile awaa mo sa maulava e lua se lau tala. Na ngai fole vao Ioane 5 se full tala. A mosa ngaseata se full tala. Tusi na tala se full tala. Ngaluvao pensani ropati 5 tala. Iti 5 tala. Matao Lafi lua se full tala. Fito se full tala. Junior Malo Mali 5 tala. Mataniu Tualetoa 5 tala. Taleni Yosefo se full tala. Kalepo e lua se full tala. Se lau 5 se full tala. Se pepalea sa mau. Au mua sili ili le avasa male ainga Isaiah la meko mo sa mau lava e lua se lau tala. O le au fai tu fatasi o le Tausala online sa mau male ainga man sa sonoanga Tausala e tolu afe lua se lau male ono se full tala. Tolu afe lua se lau male ono se full tala. Malo faftai o le sungal tia kono ya taloli Petroseli mamalia man whanau o tawiri ili aliki reu pena e tasi se lau tala. Tawiri ili poli kovili 5 se full tala. Tole afoa muipu mayavas tolu se full tala. Vincent i Paul afoa tasi se lau tala. 2 se lau varu se full tala al pepelea. Amanaki tuala se full tala. Fuata iti umalu 5 tala. Natasha Dario Molia 2 se full tala. Line Fatauli 2 se full tala. Aaron Vitale se full tala.
Jeremiah e lua se fultala. Si vai a e se fultala. Fili a leanga fuafiva lua se fultala. Tasha Natasha Viliamu se fultala. Po ai fui maono se fultala. Jacinta Tangaloa lua se fultala. Romante Matele se fultala. Emma Peters lua se fultala. Lawititi Rutuma se fultala. Lori Rees lua se fultala. Papari Ike lua se fultala. Castania Nuwe e se fultala fa maruru atu pe leo sa o le fa leo malu suafa ai malo fa mawina le se fultala la fa le pepa le lua se la fa asu lima tala o le fionga ya to pepe Cherry Warwick o le Island Rock mo Petroseli lava ma le ainga e lima se lau tala aniva Tausala tele a Marine Lo Kenny mai New Zealand mo talari seli e lua se lau tōru se fultala fa i pepa le fitu se lau tōru se fultala ona fa i o Tausala le fionga te akono ya talari Petroseli mamolia mal whanau e tu vatasi mlana tosiva Samoa tasi le afe fitu se lau mar se fultala tasi le afe fitu se lau mar se fultala ma alo faftai ai le angalelei ma alo fuai le a fionga ya o to fai a tailenga tama aviata o January le au new ya la matu la toia le ye pepalea January le au new o Chris o tutaha Aria Kolo Kaira Kolo Amos Kolo sonasi otaha Karen le au new Loken Poching, Peyton Poching, Mayor Poching, AJ Leonil, Mahen Jennifer, mo le maltofaya tailenga tama mala ainga etasi le afetala tasi le afetala tu fatasi marsiva Samoa ale tofaya tailenga mala ainga etasi le afe tasi se la umalvalu fultala tasi le afe tasi se la umalvalu fultala ya ole mtafale le Solomona tiakono ya Solomona mane faltua ya Pepe ole malatu siva e lua afe valu se lautala malo faftai o nisine foai o ili mtonga fau tamasone malusia malfanau mole fakasa Fagalii e lima se lautala faftai tuitonga matoe choule avai mo mapsua fetu ma tiftifi man fanau etasi le se lautala tuitonga ma naia ma fil mai mo le sunga le fafenga ya petaya ma le fretua ya tinei etasi le se lautala o peko ma afemata mo tapunu yene mo fotai man fanau etasi le se lautala ole mtafale le tofaya ngatolai ma martina ya tafu o Julai sulama naya poloma lima fultala fatuai ma ita lima fultala ala tawa candy lima fultala ufonga ala tawa vaa se lautala tolonga tawa Samuelu lima se fultala Romania Fong se lautala Matthew Lopa se lautala Sengi Sefo tolu se fultala Fa'avai Sefo tolu se fultala AJ Va'a tolu se fultala ala tawa Fa'afulu tasit se lautala Tawili Robert lima se fultala Piriopo Malausiva tasit se lautala ma pamaru Mark Faiu e lua se lautala la fainga pepalea ka tu fatasi male siva Samoa e lua afe tolu se fultala male lima se fulseni lua afe tolu se fultala
ma le 50 sene. Hei hei. Hei hei. Musai mai ne ko kiki mai ka ko ma lo faftai. Ole o me alofa ne tawala mai mon tafale sa luto tolu ma le tina ya finau. O fiu masieni fiti tasid se lautala se mau nga vau tasid se lautala lutu iloa vaiula tors fultala potos siolame se fulutala fa fetai mati moteo tors fultala sa fa so taulo lua se fultala sikoli makalala lima se fultala popota vita tors fultala yupeli ma fa leilo mala inga ono se fultala fili fa so taulo lua se fultala fiso mila ma peia elima se fultala John Saufoi fa se fultala si fanga savea lua se fultala pina se mau unga vau se fultala lila se mau se fultala sita siolame se fultala lau mata e mosi lua se fultala makerita upeli lua se fultala o felila upeli e lua se fultala ala fa pepa le e valu se lautala tu fatasi mane tausala o le afai o le tausala ale sunga te akono ya sa luto tolu mane ainga e tasi le afe valu se lau mane se furusene tasi le afe valu se lau mane se furusene pati mai ma lolo sai alo tato e kalesia o nisi no siva Samoa ale fionga ya murianga tele sunui e lua se lau fasi furutala mane se furusene lua se lau fasi furutala mane se furusene siva Samoa sa maulokeni se lau lima se furutala o siva Samoa tala li petuseli se lau 25 tala siva Samoa ta ele ngaviata se lau 20 tala siva Samoa ke sa farani senga fa se lau fasu tasi tala ma le unu susene siva Samoa ale te akono ya saluto tolu mo fina mo la inga e valu se lau tala ma le susene ma lo pati mai fa ftai fo ai ma lo le au ma fola ya na vaya tu foi ya sauni mai le sunga ya si tangata pirio ua ya malfatua ya pilua ya ole lua sau noanga nei ya ai oli me tua le tiakono ya imelanga ss ya malfatua ya sai Samoa ya suya Ciao ciao
ia a pena mai loa le te akono ia milanga ese sa Samoa ia o le loa vanoa lea ai fofo mai e tua ia along whanau tapunu au wā ma pele pe a mai ai milanga ese sa sauia pena mai e tua ia aso mataufi ta pena mai tua ka uma ia pele ma uva sauia fale ya asoma ta ofisenga ya sauni mailor tinam tu ya mena fa manatu mar fa nau alisine yo foayo fo vale worka mo por mga fa sao e fa se lautana fa tayeri o alvina fare poru asem na sewi molerie asem fa tai sungal ngafa e lima se lautana ya alomaya le ta fale waso mata ofisenga ya tuar tina ya mena fa manatu sabia
Lord sau noa whaafitai le. Sa, ia, malo pole on sa i pai o le tatou numa le kalesia. Mau perto vai o tatou mātua whareanganga. Ia, o le sau noanga, o le pepa nei mo le stangata pili. Patua e apirua o whai aso. Tautala aso e se lauta la, ono sai se la e sera e lua se lauta la. Fangavili fou, fangavili e lua se lauta la. Nancy, fangavili e lua se lauta la. Fofo William se lua se lauta la. Timo, tautalafua e lua se lauta la. Julia Fanoalo, fangavili e lua se lauta la. Tofi Malupe Famuina e lua se lauta la. Julia fangavili sua e se lauta la. Timothy fangavili sua se lauta la. Se lau pili fangavili sua e se lauta la. Alofa fangavili e se lauta la. Hope Fialongo, Limas Furuta la. OJ Fialongo, Limas Furuta la. Kennedy on sai e sera, Limas Furuta la. Fayaso on sai e sera, Limas Furuta la. Le afai o pepa e tasi le afeta la. O sau noanga nei, ia stangata pili, ia mare whartua, ia pirua. Tu whatasi le awhai o le tausala online e lua afe, wha se lauta la, lua afe, wha se lauta la, wha tele lava. Ia, o le tina ia mena wha manatu mar whanau, oli mai e tua iu maloton. Ia, ona tātou whatapisi lea wale so mar wha moe moe. Ia, mena, ano maia, tau ia. Fatafiti sauni mai le soa tina man maftanga fatafiti tawalunga yo tatou matua whalenganga. O le pepa lea ai maleanga i se mal fartua i asai Samoa, Bishop Aviata mal fartua se lauta la, le malu ruta ma sinalupe se lauta la, Waipou Tuala, Limas Furuta la, Fui Mono Tero Pupi se lauta la, Tuisafia, Te Weli e se lauta la, Fiaui Max Manifaretua e lua se lauta la, Leitua Sa e Sera e Limas Furuta la, Erta Whanongo Manifaretua Waltenis se lauta la, Fola Sa Eitu Clergy Ngā Toroai e se lauta la, Leinati, Siufua Manifaretua e se lauta la, Whareni Fitu e Limas Furuta la, Whainga Lotu Tuanga Mare, Tamai asisa mata e lima se lauta la, ta wha ese Spencer tua autu, ma lova tai se lauta la. O le au le pepa i maneanga, fitu se lau ma tu whatasi ma la sau noanga, e ono afe, tasi se lau, ma le valu spurtota la. Ono afe, tasi se lau, ma le valu spurtota la. O le foai le nei, wa e le pepa mo le mta whale aso, mta ofisenga, Oia, on sai mai se whau mātu le pepa le uso tia kono ia i maleanga. Reverend Ngaluvau, Mose Ngaluvau, mare kale sia i whale atiu, me olo tele tongana au e lua se lauta la, tolu Penny Junior Slake, tasi se lauta la, Raiden Panis, tasi se lauta la, FNT le uluai, take away, tasi se lauta la,
Lilo mai ava Ambrose tasi se lau tāla, ala e lua tau male ainga e valu se lau tāla, whaftai a senati Lance Lake, 5 se lau tāla, Reverend Ngā Olo, Shirley Elisala male kalesia I Satapuala, lua se lau tāla, la waki Ana Yos, 5 sepuluh tāla, Tofilau Willie Stanley, 5 sepuluh tāla, Tuivasa ai tofi se lau tāla, Iringa Noah Ras, tasi se lau tāla, e seta mataipule 5 sepuluh tāla. Pionga komsina ia longo tino au opau, Filipo tasi se lau tāla, komsina leo pati mai. Sai Paelo tau pete tasi se lau tāla, Nua Torpeni Slate, Nua se lau tāla. Fui mono Elaine, matiatia misi tasi se lau tāla. Reverend Ala Fetu, Malfaritua e 5 se lau tāla, tia Moli, e seta Ioane toru se lau tāla, Margaret ta e leipu e lua se lau tāla, o lea whaingo le pepa, tasi lea fetala, tele I o pepa. Ia ilona tua whainga le nā mo ai maleanga e sese, ma le la lei o sai Samoa e ono afe se lau walu spurto tāla. E pati mai, o le sunga ia te rei si manu, ngea ware fionga le te akon, oi o tamaitai a pepe reuelu ma wainona pulenga, tasi se lau tāla. Pati mai, o le pepa e whasino e mta whale aso mta hawhisenga, te rina toala e luas purtala, peti si tei, melangtone fas purtala, Faifo leota e tolus purtala, tala le tupa maroni a kapo luas purtala, Liz Mareta fas purtala, Grace Taumata, Nelson Taumata, Lucy Senga, tasi lua se lau, tol se lau, 5 se lau tala, Nofo Haso, Mamelane 5 se lau tala, Milei Sam Potoi, 5 se o mili sampo toi 5 se lau tala ila whaingo le pepa tasi lea fe 5 se lau tala Soava tele Tony marfartua ia maofa a ken wahangan le mai tama whaiwheau ma le kalesia tasi lea fe tala waftai tawala mai a asom ta afi senga o lea whainga tu a whai a asom ta afi senga wha afe valselau fas furtala, whaafe valselau, male fas furtala. Waele manatu, ia, o lea whata whiti tato waso, I le sau noanga, male soa ma whtanga tina, whamele upu, e au leina I laua tina. O leo waia, toi au tina le nofo mai. Ia, ma lor toi lau fionga le lartama, pai o tato nu, ia, amae al soa, ua tala le mafutanga tina I le 5 afe tala. Ia fio mai a lau fionga le Palestine. Ia lau te fono. Ia mese le mafutanga tina. A mai a leo sauni mai leo soa tatou. Samoa,
Hei! Paftai lau fionga le Palestine, martai se fono man maftanga tina, ua la le lei oe le vai, ia, ewa mei upo e se fata fiti, a e se le faka fiti pe o tala e fai a malai o tonga. O lea e alo mai le fionga le la tamo tu musu mai, e iai fo le fata fiti e tamama le tato nu. O le faka fiti moi lea, ia, a wale tawalunga o le tato waso. A ole a inga le nei o tapunu a wā man ta whale man whanau tani elu vise sio se lauta la anse se iuli e se lauta la a tonio e lua se lauta la palanginga ngalu e se lauta la whainu le lei sa ilosi tangi te kupau e 5 ta la whananika meko woiwai le ngolo e se lauta la palanginga fonti e tolu se lauta la Sililo male a inga whaftai tele fui maono, whama mafa mai oane, tolu se laus fulu ono ta la fitus fulsene, Marie, Colosi Marcelo se lauta la, Maria Elisabetta Marcelo se lauta la, se nia awa se lauta la, Felipe Paka punu. Ole aole nei ole, Pepa mare sau nuanga, mare Tausala online ole, tamai atapunu au waa, Pele marfanau e tolu afe, tolu spurtol tala, lua spursene, tolu afe, tolu spurtol tala, male lua spursene. O le pepa nei na nafo le usofoi ia puna siosi polua, ia o Anastasia, tolu tala, Kevin Latoa ia Sam e spurtala, Leofo Olivia tonu e spurtala, Tali ilangi se ao le malo tua e 5 tala, Nevili 5 tala, e tuina 10 tala, Pentito 5 tala, Tautofi 10 tala, Rosita 10 tala, Malia 10 tala, Panisi osi e lua o io puno. Panisi osi mo puno si osi, ma le mole kalesia e lua afe tala, mo Samoa ula, fale se kala, ma vinko, ia lewa iai le lua afe tala, whaftai tele lau tauanga le lei o le pepa mo puna si osi, to lua mar whanau mai ni sila e lua afe, lua se lau tolu spurtas tala, whaftai leanga le lei, whaftai leanga alofa. Pepa leo morfoai o le tinam tua ia mena, whamanatu mar whanau, Tuala hemi e lua spurtana, Roslyn seko e spurtana, vai toi lau, tanoai e spurtana, Cristo Clia e spurtana, Farseu tapoi e 5 spurtana, e Penesa seiuli e 5 spurtana, lene i osia e tolu spurtana, le atawa Samuel Prisoners, 5 spurtana, nanga seu maina, lua spurtana, petana soalo muta, lua spurtana, Maulupe kilisimasi pitovao tolu spurtana, Awina Tealia, Scotland from New Zealand, Mina Famanatu e 5 se lautana, waftai tele lava, Pamalu luatu o tale luata, Fili malo, lua se furtana, le mau tolu spurtana, le apai lui, mafanua, Famanatu, 5 se lautana, waftai ma Australia, O tala ma Rose le awanae mai Australia e 5 se lautana whaftai tele rawa. O Wanda Marisonga Tangaloa mai Australia mortinai amena e 5 se lautana whaftai. O se tai tua ma le whanau mortinai 2 se lautana. Lua tua en whaorotoi 2 spurtana. Si meti turituri mortinai 2 se furtana. Lau whainga le pepa o tinai a mena mar whanau e lua afe, walu se lautala. Lua afe, ma le walu se lautala. O le pepa ne o whasino a wale, to whai ai malotoni, tausi ma le whanau. O le fionga ia tofa longovi Stowers, Victoria Stowers, Aki Stowers, Ioane, Peter Ioane, Gloria Stowers, Marlene Stowers, Janet Alaese, Feilava, o le awhainga e whase lauta la whapati pati mai, o le inata, Feilovao,
Ista i tangia o Petaia, Maneta, Junior, Whawhetai Mulipola, o ina o Isaako Junior, ma Isaako Matua, Talia ina Tony, Sofeni, Le Paono, Melelani Tapunu, Cleo Soso, Tony Junior Alofa, Pasia Winnie, Rina Tricky, Mafata, Tawamo, Ali, Maini Sila, Faselau, Malua Selau, Malesidua Selau, Ola Fainga de Pepa, e Lua Afe, Tolu Selau Tala, Lua Afe, Tolu Selau Tala, Ola Fainga, il Sau Nuangan, Tafale Yai Mano Tony, Kalnina Marfana, e Lua Afe, Valu Selau Tala, Lua Afe, Malevalu Selau Tala, Pati Mai, o leo tau nu mai le so le tupe ale mafutanga tina ma laso sau noanga nei afia tol selau lo su fitala mal fitu su sene tol selau lo su fitala mal tol su sene ya lo fionga le tama ya la vai fo e walta kako tafaka 50-50 ai ya lo atu tato tama vai fe au tau lunga le so ya malau atu ilau fionga le la tama on sa mai ya ta mole ya fono fa vai esteri senga ke sawa fani senga wanga le mai veren petaya marekalesia lima se lautala tu si pasi a salele se lautala motsanga Isako se lautala na tapu Panga se lautala, fono lei lima se lautala, ulenga male ainga e lua se lautala, tawai malo, mo ke sala folani senga se lautala i lau whainga e tasi reafi, tasi se lautala whaftai. Ia on sai mai o le fionga ia tuala siaki e lima spurtala, a foal sa spurtala, ana le afi e spurtala, ni Marota Guini Pitus Furtana, Carameli Hunt Furtana, Siustas Furtana, Serenity Foranis Furtana, Tepo Ioannes Furtana, Leituas Furtana, Jonatanas Furtana, Marietas Furtana, Fafitayes Furtana, Tehila Matangi Elimas Furtana, Jewett Stars Furtana, Josefina Eluas Furtana, Evo se furutana, tuivanu se furutana, rejoice in the Lord, my ties furutana, fasavalu sosenes furutana, antion makesi, onos furutana, inona faingor pepa, fase lautana, faftai tele lawa. O le whasaonga, le whuai, le whionga ia lutu I loa vai ula. Mo le tamati akona ia salu, ma le whale tua, o sao loto I ale ei, se lau lima spurtala. Whaftai. Ia. Alo mai. Matafeo maunganai o lungo le ea le na o mai ei, matafeo maunganai o ana paka, mo veven peteia ma le whaletua la le lei e lima se lautana whaftai, malu lima malauano, se umantafa Samuelu, whaletua ia tuame, lima se furtana whaftai, tele ranga le lei, whaftai lo tofoa. O le siva Samoa, le sinai a tafi, fetu, ma le whatalenga ia ngatoro ai mak, Lua se lau iwa spurtana, Paupoponga se lau tana, sau nuanga sa luto tolu marfartua, whaftai tele. O le sasaanga stangata pili, whamatu marfartua mare ainga, tolu se lau tana, vinaka naka levu. O le siva Samoa taere ngā tama. Okay. Taere ngā tama wha moe tau loa, kamiki mta utu. Ia marftarenga tina ia toi whaivasina leo tu whatasi lato Tausala mar sau noanga tasi lea feiva se lau onos furtana tasi lea feiva se lau onos furtana o le sau noanga
te akono ia maranga sese fartua ia sai Samoa ke lima selau tolus furtol tala male ivas fursene lima selau tolus furtol tala male ivas fursene tapunua va pele marfanau male ainga sau noanga tasi selau onos fulono tala male limas fursene selau onos fulono tala male limas fursene ole fioma ia polata ivao oi kalofai pani asem ma me ripa mai ni sila o lo mai mo fa funga mai lo fa mai da sunga fa fiau male kalesia wale fi sunga nga fa ya le ye asam lima se lautala fa tai pola tai vao I love you o fiu longo tai ao fitu sieni mar compagnia le local pois o lo fa ve ia tato nu e ring pasesi wanga le mai le compagnia cha vale local pois tasi le afetala in a million of $1,000 five tai telefiu tai le anga le o pepa tuuta fa linga mai Australia anga le lei mortina ya tafi le amana ia maneta o nofto tasi lua se lautala pionga ya le lua mose o le usoli mai ni sila awasa yata Williams Towers e tu maula le tolu se lautala fa tai tele pionga ya tupai ia mafana marfatua ya Elena mai Australia mo King Sefo ma Princess Kuka wai hole lua se lautala Losana vidiamu chene mo safaisione masayata stars lima se lautala US dollar lima se lautala tupe Amerika ole sau noanga le fionga mtua ya tol manave la usua fatua male ainga ono se laus fulman lima tala sei pati mai mona pepe salpo e valus furtana fa tele o sau noanga tiakono petevika Ioane fatua male ainga lua sela vitus furtastala male ivas fursene o tinam tua ya ele sama fa nau mal sau noanga lua sela onos furtastala mal luas fursene o sui consina tamo na malo ya tamo lu peva Samuelu mal fartua se lau se fulu lua tala tolus fursene fa tele lava sau noanga tamam tua ya matuao so vale fatidi e ivas furtala mal fitus fursene so ava tele toni maufa ake ia ko lakfalu ia to albo ipea Reverend Petaya marfartua male EFKS lima se lautala Sava tele toni maufa ken moai malanga se marfartua e lua se lautala Sava tele toni maufa male ainga ya tapunua va pele lua se lautala Sava tele toni marfartua ya maufa ken ai malanga yopu male la le yo harima se lautala Ole mole au fai tusi ole kare sia wanga lei mole ni falinga le ainga marfanau se lau limas furtala mo si noso fai tusi le au fa mulia mika pai tusi mo tapunu yenen fotai se lautala io kapeta ma reko saluto tolu malale le yo vai tutu lima se lautala fa tai tele lava lima se lautala yo kopeta mareko se montafa Samuelu sasa lupulenga lima se lautala le o fa sa mai le telenga atoa o le sau noanga mar Tausala online tomai a por manga famona mar fartua ya tolua mar fanau tolua fe lima se lau male lua se furtana tolu afe lima se lau male lua se furtala ia lau fionga le laltama wa talar sivar tatou nu male sau noanga fionga le laltama ipai e iainga fa matum tuisunga tawa malu manuai
Tana ya pun mga faman malu taso talale lima fetala. Ya afia maya amaya yon tawalunga le tato wafia tato tamafa ifia. Malfalo lava faftai. Ya kakomu aftarwo. Ya sawia. Ela uma aftarwo. Malawak payo tatolu au chuma tofi au kafao ai papoya ya kama Amalo fa time tatu fa moile ni yasu ele tatu nungo lewa tatu lata si ui au fo ila sao tatu matua fa lenganga taulo ngaino tatu fa moile ya au fo tatu si do fia ma do ni sinanga le mai ta wala mai tatu matua fa lenganga le sunga ya veventa sele tulo au matine le fa fenga mai vini fo ya angale le mai tatu matua fa lenganga lima se lautala lima se lautala takta prime few kolia ma tanaria o le faya onga malua to wala fuai mole ma tua falenganga tol se lautala veren falesa faresa mamae o le fa fenga e fa kasa isa tara tolu se lautala ai autima ma klak peteru ya mai vini fou mo le sunga fa fenga mal patua lima se lautala vere Samaeli au lai malitasi o le fa fenga e fa kasa New Land New Zealand lua se lautala ta feanga ma ko na futi sila silva ya mai faleula wala fuai mo fa fenga mal patua lua se lautala vere sasa sa toa taifu o le fa fenga e kalesia kana na fo lima se lautala mo fa fenga mal patua vere no le fiso makaya lani o le fa fenga e fa kasa i mikako ta wala fuai mo matua fa lenganga lima se lautala vere sunita manua vere sunita nua matunoa o le fa fenga e fa kasa Hastings ta wala fuai mo tatu matua fa lenganga lima se lautala fa pitai Korea machera o le faya onga malua ta wala fuai mo tatu matua lua se lautala Reverend Wiki ma le falitua ya eta o le fafenga e fakasa sa musu e lima se lautala le wila le tonga mai tokoroa ni sila fuai mo tatu matua falenganga tot se lau
Le Fagalii matavui faloi falitui mai papa toi ni sila lima se lau talar fuai mo tatu matua. Solomona ni ula a Pineru mai Melbourne Australia lima se lau talar fuai tawala mo tatu matua falenganga. Le fai se leni ato le nei pepa e lima afe lima se lau fa au pea pepa o la tau nanga le lei mai tawala yo tatu matua falenganga. Le au pepe masieni pasua maleawi mai tia papata e fase lau tala pale pau matina tuilunga le ekalesia e fakasa kurnia mai Brisbane Australia tol se lau tala o keti mai ava mai alafua angale lei mai se lau tala mo tatu matua falenganga. Reverend Mose mapeti ngaluau e fakasa vai lutai mai fale atiu lua se lau tala vai tere eli ti fanga ta wala fuai mo matua falenganga i lua se lau tala. Vere enika mawina alfayo e ali sai lua se lau tala. Reverend Filimoni malofa kruli vai fiau e fakasa te atu pa se lau tala. Le au pepe talau falute lene mai ni sila tolu se lau fuai mo tatu matua falenganga. Pepa falinga ma tauta ma le fanau se lau tala mo tatu matua falenganga. Ma lele falinga ma moe malo ma le fanau se lau tala mo tatu matua falenganga. Pili falinga e ata wala fuai mo matua falenganga e lua se lau tala. Ya, o la tua ne yolo anga le mai ala mai tatu matua falenganga. O tunga famanatu makueni mai samusu tolu se lau tala. Mutaanga isara male fanau tano le ia tolu se lau tala fo popo male lua se lau lima se lau tala. Le ia taua pale masio mia male fanau mai Wellington ni sila lima se lau tala. Le ia taua cho New Zealand male fanau mai popauta tolu se lau tala. Pa popo male lua se lau lima se lau tala. Asiata falinga fai lei male fanau mai samusu e lima se lau tala. O fanga male fa ma fanau tuilangi falinga Wellington ni New Zealand ya kuai mortatu matua falenganga ya tolu afe lua se lau fa mal via pati tatu ekalesia se yuli e penesa se yuli mai tano leia se lau tala mo tatu matua falenganga moi tau ko na leola male fanau mai vai vase uta lua se lau tala mo tatu matua falenganga tamai tai sa ma pausi tina sua mai vini fou lima se lau fuai mo tatu matua falenganga Puai famanatu afile male fanau mai au kilani New Zealand puai mo tatu matua falenganga e lua afe tala o tano mo petinara right mai Sydney Australia tasi le afe tala o le fasa onga lea mo tunga famanatu makueni mai samusu e tolu afe le tolu se lau e tolu afe tala e puai mo tatu matua falenganga fal mai via pati le au ato le fuai le pepa lea e valu afe fase lau o le si pepa lea tatu matua falenganga o rewe na mosa silipa ma le faletua mai a polimatai ya anga le mo tatu matua falenganga e tasi le afe tala rewe petaya kui mono ma le faletua ka wala fuai mo le fafengainga ma le faletua ai Missionary Committee e Fakasa Fagalii e tasi le afe tala ngalu male mana aki mai tulua fui maono tawala fuai mo le fafengainga e palitua male kalesia e Fagalii e tasi le afe tala
Ia, o lesi pepa lea le sunga le whawhengainga ma le whalitua. Ia, o sa tama a, uiti me tala. Ia, anga le lei melu tātou mātua whaleanganga e lua se lau tāla. Lua se lau tāla. Fui maono, alofa apisau e lima se furu tāla. Le whauta e au, upuali e lima se furu tāla. Fua mai atapana, lima se furu tāla. Lucia tuilangi se lau tāla. Rosa langi po rosa lasi, lima se furu tāla. Le malu ruta masina lupe se lau tāla. So alo pelinato taulelea lima se furu tāla. Ulungia e te wati ai o mata lua se furu tāla. Le oi manu hio se lau tāla. Tau pau mika se lau tāla. Koreti lala ifano lima se furu tāla. Nalia se wati eneliko lima se furu tāla. Yutita se wati eneliko lima se furu tāla. Olive se wati eneliko tasi se lau tāla. Se wati eneliko se lau tāla. Le afai o le pepa lea e se tasi le afe lua se lau ma le lua se furu tāla. Ia, wanga le mai foi inisio alu ma whanau o le tātou awhianga. Ia, sunga le tofi whai pule. Ia, lo au ke neti sio, mamalama sio, e wala wha mui moe o le tātou e kale sia le so, e tasi le afe tāla. Tasi le afe tāla. Oi, nona, ua whangu loi. Alo leo nsai le tātou nu, ma alo fwori papali. O leo wa tātou latar si ui o le tātou wha mui moe. Ia ona wha mai. Wanga le lei mai foi a tau malupe vao Francois ala tise. Wha mui moe le tātou e kalesia i le so. E tasi le afe tāla. Tasi le afe tāla. Ia, o malele, maa mosa, tau wala fua i mo puna lua timu, tasi se lau tāla. Tasi se lau tāla. Malele a mosa, ala fua i a tafi male mania maneta, tasi se lau tāla. Malele maa mosa, tau wala fua i mo amelia puli mangafa, tasi se lau tāla. Ana aulala, ana laulala, mo sama, kotira, tau wala fua i mo leuta iene lua se lau tāla. Lua se lau tāla. Ia, nisi voi ne wanga le lei mai, wha moe tau loa sa wao, mai whangamalo, mo le tātou wha moe moe le so, e lima se lau tāla. Lima se lau tāla. Ia, e kusa makato. Valentina, tupu i matangi to e lupe, ta wala fuai mo puna lo timu, tasi se lau tāla. Tasi se lau tāla. Ea, ia, ko te tu ia fole tātou lau muri au iunesi, sua masi. Wanga le lei mai mo moe aunga la salo, tolu se lau tāla ni sila, Muri au au iunesi, sua masi, mo veven petaia malfalitua, e lua se lau tāla ni sila. O Christina, Tamiano, mai malie, ia anga le lei mai mo puna lo timu, whanita malfanau se lau tāla. Ke lau tāla. E elu mātou taltonunga. O le ua tātou tū le vaiwaa, ua po le tātou whāmoi moi le so. Natu lea, ia, o le lau le leile, whaitoisa mātou tala. Ia o fōu mali sao tātou mātua whale nganga, whai ua le tātou whāmoi moi. Ia tau alunga le tātou whāmoi moi le so.
Ia e tatu nunga o tapuni alo ia tatu whamoi le so. Ia minatu o lea ua, ala le mafua liu. O le fo ua. To o le tua sivi le lupe nai le tofu le moana sausau. A wā lea ua wha lepa sao tau tai ali. O le fo ua tu lima tu whala le lupe sa tali whau le kola so tupu. Ina ua e le mafua li le so. O leo wa tingi pa o le uto e pei o upo e whai wa o tāpalenga. Ina ua, tau I manuula tātou whamui moi le so. Ia ia tātou tunga tātou fusi leo whaua malo. Whai le mavi ingo le tua ua le so. Pa i o sām whaingta le so i le tue eise, tāla puni mangafa. Ai tau ia na whai whata wā puni mangafa e whai mawhonga tau mulmoli. Mātua whale nganga. Sunga ia wā o mo lātou whaltua. Ia vole poutu toa le ngalwenga le tua ti akono mo latu faltua. Ia o matafali taitasi e meso tu tino umo tatu e kalesia. Le au fai pese maftanga tina, maftanga tama, au talavou, ia whapele au ngasa. Ia momoli ele nganga whaptaiteli. Ia latu uma ie na anga le mai a wale tatu whamu moe le so. Se taimi voi sa noa le tama whale nganga. Wha atua tuasa matu whaptai le so. A whai ele whatau waa. Ia fai mafonga tau monmoli pa ia le kalesia. Pa leo le nganga whaftai. A inga uma wo mai masani. Ia mai se wo tupu matamali. Fai la unga I la tausa anga le leia wale tatu whamoi moi le so. Ia e le ngalo foi le pa ia leo fai ngaluenga tutofi le atua. Tama whasau le tala lei. O e sa tongi maa wale tatu whamoi moi le so. Ia le manatu e leise manuia le nei kalesia. Ano le atua e oufa mangiana. Ia sa whau aianga whamangianga, I o tolunga matoi whatu tumu mea o whangangoini. Ono le tau wanga le lei, ma le tau wala lofa I tusai ma le whamoi moe si o mātu I kalesia le so, le mātu tutalo, ia lo whangia le atua I toi whatu tumu mea o whangangoini. Ia mātu whapele o leo ala taungi maile, ta mā whale nganga, ma le whale tua e tawalunga ina le tātu whamoi moe le so. Au se tasi nei o toi anga le lei mai o wal tātu whamoi moe, tina matua ia siulai sione ia male ainga e tasi le afi tāla o le sasaanga le tātou tamafa le nganga o le seleni e te tala aila na sasaanga e tawalunga le tātou whamoemoe le so e se fulu afi tāla ia au se songa le whawhenwainga ma le whaitua ma le nofo ialo ia alo maia. Oh, little woman,
taitele, tātou mātua whaleanganga male no whai alu, ia wāwoi le la sa-saanga mātango whi. Mole wala o tu tātou lau, o ia ise, numero le au, sau noanga o tātou mātua whaleanganga, ia aili tua le avano le tātou tamā, ia sau no whae uma le tātou whamui moi le so. Hou mai tātou talavou, ka whianga e mai e tātou whamui moi au wha uma perenga luenga le ofisa o tupe, mo le whamau tino pe fia se au whai o tātou whamui moi le so, au talavou sa wia. Tope mai tātou o taravou, DJ, singa pai whaianga oe. Le al pese na wai aisa wai ai, na pese na.
Waptai mo lang talabou mo tapenanga matangofie. Ya. Alo le tapena. Tai mo ilau sunga tai. Sunga tapnu ieni mo tapenango. Pafiafianga al whanau. Ya. O tatou pepa mulmuli nei o nisi nei o. Koe anga le lei mai tatou whamu moi watapuni a alai tatangi mai lava. Ia ele mawhai o na tuua le tatou komiti. Ia le nau mai. Ona le fia sosoani le tatou whamu moi. Ia ole tamai taisaya fia siri sa kaio. Ia anga le lei mai mo le tina matua ia tau pi isu e tasi se lau tāla. Tasi se lau tāla. O le sunga le taitai fono le kalisia EFKS au le sunga ia veven au tama e sera mai le EFKS i sapali wanga le mai ko ai mai o tatou matua whalenganga ia vewe matinei afi le vai e lua afi tāla. O tavui ma whaloi asiata ta wala fua i mo Reverend Petaia matinei afi le vai e lua afi tāla. Wailea. Se la plea mai Australia ia fua i mai mo tatou matua whalenganga tolu se lau tāla. Tolu se lau tāla. Ia mo sila fia le tātou e kalesia. O le ao leo le fua i o le tātou tamā whaleanganga ma le whalitua ma le nofo ialo. O le la saanga, atasi ei ma la pepa uma ia sa tūlei. Ia le enta wala mai le tele o whaafiangainga ma anga le lei mai ai. O le tua o atasinga o le la whamui moi le nei aso e tau wala le tātou whamui moi. E whase fururua afe. Lima se lau ma le tolu suiva tāla ma le pasu seni. Pas fururua afe. Lima se lau tolu suiva tāla ma le pas seni. Ia la lafo atu le. Tai fono le vaenga tupe. Ia mo le. Alau. Au whai au tu o le tātou mena mau le nei aso wale whamui moe. A maia lea. Ia na lafo atu leo le tātou tamā whalenganga. Ia tau alunga ina le tātou whamui moe le so. Mātu tala lea ma le whaaloalo. Maro whaftai. Apa tu mese pati na tato kalesia. Maro lava i lo fianga le lantama. Se foi tato nu ya tanane tato tama fi au. Sunga ya wao ya matato e kalesia. Maro le lava no sai ya ele o ato lei ya tato se leni e pe ona yai ya ona se
tau ona sila fia le tatou ekalesia ne maau foi ma le minusia o le aualolofa mai na ia tatou aiga ia tunu e mamao ma Samoa nei o maau mea mai le tatou ekalesia ia ua o se vaega ua mafai ona tufaatasi lenei taimi ia e faapena foi ia tatou tausala o aiga taʻitasi e pe ona tolaulau atu ia mo le silafia leaga o lea e faapopo mai lava nonouiga afai o lau tausala na avatu e tolu afe e ai le pea faamaeʻa ona au mai totonu ia ona atoa ai lea o le faamoemoe o le tatou seleni ua mafai ona aoina mai a tatou tupe po tatou cash on hand lea po tatou tupe faapea na aoina mai a tatou tusi le city e tolu se lau afe lua se lau ma le ono tala ma le fitu sifuru sene tolu se lau afe lua se lau ma le ono tala ma le fitu sifuru sene au mai se patipati toi patipati mai ele pa ofa penane tolu se lau ele pa ofa penane tolu se lau afatai Fagalii afatai tasi le afe tala Australia tasi le afe tala Australia a whaapopo iai mana ia tatou o nisi nei o tatou pledges fo ia lele ia oa mai lele ia oa e ono sifuru ono afele o whainga o mwhaino whaamaopopo nei aso ai le ia oa ina mai e ono sifuru ono afe ma le varu suiva tā la nisi o tatou tupe o lo wha ai tā lafu ia o le angaru rua iei tatou e kalesia a wale au ina mai a o le tatou tino i tupe lava mo le whaamoemoe le so e tolu se lau afe lua se lau ma le ono tā la ma le fitu suse nei ma le tasi le afe tala Australia hey ele leilari ma taimi uma aftai ya mala utula usunga le tamafe au ya mo sau noanga fo ia wale fa o mai tatu fa moe tai se to mai pat chele na mo tatou whamoemoe alo le sai alo fo le lava papale manatu le na ua fetalai atu le to fai a pulu mangafa mo moli atu se fala I au fo a se ngang whaafitai tu sai male nei aso male whamoemoe ana le ngang fa popo pe le ngang fa aftai pa yo tato nu male kalesia pa yo la fa ngalo wenga tofio le tua mai kalesia ese salo lo fa mai ona yo tato ainga o wo mai masani tama fa nau malupe fa lele o tato nu le ngata Samoa a wa tunu I fa Samoa lo fa fonga mai ma sila mai mo mai sa tungi maa ma velo aso a wale nei whaamoemoe whaafitai tele loto manatu mai ele I titi le nei tupe wa mātou maua a wale whaamoemoe mo le whausiaina se malu tāpua mo le atua malona whinangala la mātou te talo nei a sanga whaamanuia tele le atua wala watu ma le whaaloa si o tatou tutula wa fa'afetai wa mali e matsaera wa tasila tatou whaafitai, tatou whaili, se masi patipatene. Mole fole ngā whaafitai le pulo TV, wale o nanga se masi patipatene.
Sanga whaamanu e tele le tua ia te utou. Ale a tātou whai ule tala. Ia awalava ne ia te i mātou. Ia awalava ne ia te i mātou. Ia sanga whaamanu ina lo suafa lo mātou atua. Ono lo walofa whaamaoni. Le nei aso mo no whaamoe moe sa mātou la fua i atu i o au. Sa mātou tau mate le te pētua ni a. A leo wa whaalia lo walofa ma lo wanglele. Le au ma le milisia lau whanau. Wa silau fonga lofa i lo lātou wangalelei ma lo lātou lofa tūla. O mātou whaafatai lo mātou tama. I lo lātou whesoasoa ni mai. Wa mai la mātou avenga. Wa mātou o foi nātu le au ma le milisia lau whanau le nei aso. E mo moli atu mātou te whaitau langa i rau mwhio. Mātou te nonoa i nifo le whata whaitau langa i ena ia mū mana namu i lumo lau mwhio lo lātou wanglelei. Ia whaasiri nai lava lo lava viinga. O mātou te tālu. Tō whaua mai au whaamanu iapa. Whaamanuia i ngā luenga. Whaamanuia i lumama ota ma tuama ota. Whaamanuia i so se ati na e o lo tua i ai lo lātou soifua ngā lulue ma le soifua tautua. Whaamanuia i a o ngā lātou whanau. Whaamanuia mai fo i lo mātou nuu ma le kālesia lo mātou atua. Whaalo tu tele i mātou te ngā lulue, a wā whaalia i le aso lo mana whai wāwenga. O mātou talitonua i te le tū la fo ina i mātou. Lo lava mātou ngō fie ma lo siri esi. Wa ma whai e o la mātou whai taulanga. Mātou te tā. So ni mai. Ina ia tau nuu manuia le ie la mātou ngā luenga. O mātou se whaale tonu le nei aso. Mātou te la fo i atu o au si e lofa wha ma ngalo i mātou uma taito tasi. Mātou wala au le i e tā pena i mātou. Walo wasu sa pati antai au. Leo ma pui mātou au mātou tu ua le mautane. Mātou te talo tu mauma i o mātou lunga. Lunga lau whanau wha tua i le lalolangi. Manuia ma le file mua la bufio le tole tamaa. E lofa siri ese o Yesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whao. Mafuta ina pea i mātou lo lava ngā pa i nei māsa uma. E o le whaava vau. Whaava vau. Tatou whamanuia nā se tele se tolu. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Mai se whamanuia nā po ana stasi mo tātou ainga o mau me mamai la tau uma sa so soani ma nei aso. Hip hip! Alo whaafatai. Ia nei a whiwhi.